Toe faafeiloai foi lenei itula afiafi i le Suafa Manumalo o Iesu Keriso, i le polokalame o le Mana o le Atua i le paia maualuga o Samoa, ia aemaise so o se tafa o lenei lalolagi o maua mai ai ia lenei polokalame o le tatou TV pei ona tuuina atu i aso Gafua taitasi. Toe faafeiloai atu ai i paaga uo ma e masani, auauna a le Atua, i latou o lo o faapena ona maua mai lenei polokalame i lenei po, faafeiloai atu ia mapu maia feau ma galuega, faapena ona tatou sifatasi le viiga ma le faafetaia i le Atua, ia lea ua faaiu lenei aso i lona agalelei. Ia o le toe soina o le tatou polokalame o lona 12 lea, o lea ua tatou i ai i le mana o le Atua, tatou te talanoa ma faasoa ai i lenei afiafi. Ia agalelei ae le Atua i lenei po i tulaga pei ona i ai maota ma laoa, ia so o se vaega foi o lenei atunuu, ia alofagia e le Atua. Tala lenei afiafi, taofi foi se mea lelei, a o molimoli atu le Afioga Paia, a o faamalamalama foi lenei afiafi i tulaga o mea uma pei ona tatou i ai i le Malo lea o lo o tatou taumafai e laga i luga ma faamalamalama e ala i le fesoasoani mai o le Agaga o le Atua. Ia faamanuia le Atua i lenei afiafi i lo tatou mafutaga pei ona i ai i luga o le tatou TV faasalalau pei ona tuuina atu tuusao atu ai i lenei po e faafeiloai faapitoa ai le Susuga i le Faatonu, Susuga i le Faifeau Faatonu, ia aemaise paaga o le TV, ia, i le Suafa manumalo Iesu Keriso, ia, soifua manuia, malo i le alofa o le Atua. Praise God. Ia, lava soifua i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Hallelujah. Susuga i auauna a le Atua ma o latou faletua. Le aiga o le Atua, Tino Keriso, o ma paaga, o ma e masani, o i latou foi o fai lenei ala ata e mafai ona maimoa mai ai so o se tafa o lenei lalolagi, o e maua mai ai a tatou faasalalauga i lenei vaega o le afiafi. Ia o le toe faaopoopoga lenei o le tatou polokalame lona 12 o le Mana o le Atua, pei ona i ai i afiafi o Aso Gafua taitasi, ia faaauau ai pea le tatou faasoa ma le tatou tufa e ala i le upu a le Atua e faamalamalama nisi vaega o lo o faapogisaina ai pea i tatou, ia mo lo outou silafia ma so matou iloa, ina ia o tatou nofo mataala ai ma o tatou iloa ai i ma malamalama i le finagalo o le Atua a o tatou i ai i luga o lenei fogaeleele. Ia viia le Alii, faafetai foi i le Atua, e i ai le talitonuga o lo o faapena ona agalelei atu le Atua i le soifua ma le ola, aemaise foi ia o tiute ma faiva o feagai ai i lenei vaega o le aso. Ia ua mapu mai foi feau ma galuega i le amataga o lenei vaiaso. Ia faatalofa atu ma ofoofo alofa atu i le suafa manumalo o Iesu. Ia tatou tatalo, le Atua e ona le galuega ma le mana o lou Agaga e ala i le suafa o Iesu. Matou momoli atu lenei po i le matou faanaunau e ala i le gaioi mai o lou Agaga, le upu o le poto ma le malamalama, lau faauuga, faaaogaina le vaivai, foai mai ai maua le Alii e le malamalama, aemaise lenei po e alofagia le faalogologo o lou atunuu ma ou tagata. Tatalo i lou Agaga faamalamalama ifo se pogisa. Avea lenei polokalame e fesoasoani i ou tagata i tele o taimi i feagai ai latou i faigata. Ae aoga lenei polokalame e toe faapena ona soosootauau ai i o latou taimi faigata a o i ai le alofa tunoa. Lau faamanuia mai lau Afio lenei po, matou te momoli atu ai lenei taimi, faamanuia lau auauna faatonu o lenei polokalame, ia aemaise ia si o matou atunuu o Samoa ma i latou ua maua mai lenei polokalame, ia i ai faatasi faaloloto lou toto, tia ai latou i lou alofa i lenei afiafi, ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, toe, lea ua tatou i ai i lenei afiafi, na ua faapena ona e silasila i luga o lo o i ai i luga ngā le autū o lenei po o le a tatou talanoa. Vaiaso na tatou talanoa i ituaiga agaga malosi ma le ituaiga faiga e fai ai. Lea foi ua uma ona faamalamalama atu le lava i aso ia le uiga o le mea nei o le strong man, e ao ona tatou tilotilo ma le faagaoioiga aemaise e faigofie ai ona tatou galulue ai i le faatulagaga ma le faamutaina o ngega. Po la nei, o lea ua i luga i ina, haleluia. O lo o i ai le tatou autu faapena, do demons understand the limitation of their power? O le autuga i ina le mataupu e lua le tusi a Iakopo, a lona fuaiupu 19. E malamalama, o le fesili lea i ai, pe malamalama temoni i le mea e gata ai lo latou malosi lea e fai nei, ma lo latou faamaualuga lea e fai nei. Amen. A o lea le po nei, te iloa e tali ai le fesili lena, o le a fesoasoani foi ia te oe e te iloa ai, e leai la e sili atu le matautia o le mana o le Atua o lo o faapena ona ia te i tatou. E ala i lona, le suafa o lona Alo Pele o Iesu Keriso, lea ua mafai e i tatou ona tatou fuafuaina ma faataunuu ai ana fulafulaga ma ana polomisi, tatou te o o lo o i ai lona alofa tunoa e ala i taitaina. Viia le Alii. Ia, o lea ua tatou i ai i le amataga o le tatou polokalame, i le faaauauina o le tatou polokalame masani ai, o le mana o le Atua. Amen. Ia, pei ona tau faavavala atu le tatou autū sa i ai i le la vaiaso, sa tatou talanoa ai i agaga malolosi, po o a ia mea o strong mans. Ia, o lea na tatou talanoa i le faamalamalamaina. A o le afiafi la lenei, o i ai se fesili faapea, do demons understand the limitations of their power? O uiga o le fesili faapea, e malama, pe malamalama agaga leaga i le tapu, le mea e faatapulaa ai lo latou, lo latou malosi, ia po o le mana la ia latou. Ia, la tatou talatalanoa ai ma faasoa i lenei afiafi. Ma faamalamalama foi e ala i le upu a le Atua e faamaonia ai, ma tatou iloa ai o le a le tali ma mai pe faapefea. Amene. Pe malamalama la agaga leaga i le mea e faamuta e muta lo latou. Ia, o le tali, ioe, yes, e latou te malamalama le. A o lea la tatou talatalanoa, ma amata ai foi le tatou polokalame, tatou faalogologo foi i le finagalo o le Atua, ma tatou faasoa ai i le mea e gata mai ai matapula, ma e malamalama lelei ia latou i le mea e alualu uma ai loa le malosi. Amene. Mo le silafia o le tatou atunuu aemaise foi paaga tatou o le fanau foi o le Atua o lo o faapena ona galulue i galuega a le Atua. Faamautinoa atili pea o lo o ia te oe ma matou aemaise tatou uma i faatuatua, o lo o ia te oe le aiā tele ua fua'i mai ia te i tatou lena pule ma le mana tatou te tutū ai ma declare ia faaleaogaina le po la nei o faapena ona tatou talanoa e tusa ma le fesili la ua aumai. Amen. Pe faamata e latou te iloa, a? Pe latou te malamalama i le mea lea. Amene. Ae tele ia se fesoasoani i le Afioga a le Atua. E oo foi le mea na ou i ai au ia i lea taimi, na ou iloa ai leaga e, o le tele o le taimi e taumafai agaga leaga nei e, a, estimate ina le power lea, o le malosi lea o le Atua. Ae o lo o tamau lou totonu foi i le Afioga a le Atua, uiga ma le faamalamalamaga o le mea nei tatou te iloa ai, e le o mafai e ana suia, o ana upu na fetalai mai anamua e oo mai lenei afiafi, o lea lava e gaioi. I le, i le Iakopo na mataupu e 29, o i lea la a tatou amata ai, o i ina lea la a tatou talatalanoa ai. Ua e talitonu e toatasi lava le Atua, ua lelei lava lea. Ua talitonu foi temoni ma latou tetemu. Amen. Koe faitau tasi ia faamolemole. Ua e talitonu e toatasi lava le Atua, ua lelei lava lea. Ua talitonu foi temoni ma latou tetemu. Amen. Mea muamua Samoa e tatau ona tatou toe tilotilo totoa i ai, o lea e manino ma maoti le Afioga i le Atua e tusa ma lana faasinomaga ma tusitusiga o le Agaga o le Alii i le vaega lea e tusa ma le fesili ma le autū o le po lenei. O lea ua talanoa fai mai le faamatalaga tusa ia Iakopo latou e fai mai ua talitonu e toatasi lava le Atua. O ai la e faatatau i ai? E talitonu agaga leaga i le Atua lea toatasi. E talitonu foi le Atua, e talitonu foi agaga leaga fai mai, e talitonu latou i le Atua, ua lelei lava lea, ua talitonu foi temoni ma latou tetemu ai. O lea la ua e maua mai lenei afiafi ma faamautu atili ai sou lagona, aemaise lenei polokalame o lo o tatou talanoa ai. E, o i e te iloa ai, e le mafai taimi uma, taimi uma o lo o faapena ona galue. Fai ana galuega, fai mea uma ma faapena ona tafili saunoa i le atunuu ma le lalolagi, ae o lea e taoto lava le faamoemoe e tusa ma lona finagalo e i ai le iuga. Lua, e talitonu a temoni e toatasi lava le Atua lea. O le mea taua lea lea fia tulituli lenei afiafi, ina ia faamanino le tatou mataupu lenei, ma tatou talanoa ai i le tusa ma le fesili lea, e talitonu, pei o le fesili o lo o i luga i ina. Haleluia! E malamalama ai latou i le tusa ma le afioga a le Atua, e tusa foi ma le, ma le pokalame a le Atua i le lagi atoa ma le lalolagi, latou te iloa. Latou te iloa foi le mea e gata ai le latou galuega. E ui ina latou faasoesa i le lalolagi lenei, ae lea ua maoti le afiafi lenei, e i ai le mea ua uma ona faatulaga e gata ai le latou o. Gata ai le latou galuega. Tali ai le fesili na i luga i le tatou autu i le afiafi lenei, e i ai le tu, e i ai le mea e gata ai. E tusa ma le Afioga a le Atua pei ona tatou talanoa i le afiafi lenei, o lo o faapena ona faamaoti ma faamanino mai ai, leai e i ai le, e i ai le mutaaga, e i ai le limitation o le galuega a le aualii e tusa o ai, e le o le tagata, a o le Atua lea tatou te talanoa. O le Atua la lea ua totogi ia tatou e ala i lou talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola. A, o lea la e faapena ona i ai le mea lea, lea la tatou talanoa ai. Aisea la le mea lea ina mafua a? Ona faaletonu tele o tagata i le galuega lea pe afai lea ua faapena ona tautala le Afioga Paia a le Atua e malamalama ke moni i le Atua, a, ua latou iloa foi. Ua latou iloa foi. O lea la e manino ma faapena ona taoto mai le, le, le Afioga a le Atua, e leai se mea e lavelavea ai. E leai foi se lavelave i lana, le faamalamalamaga lea, o la e manino lelei. O le faafitauli la o le mea nei, o tatou o tagata. Leaga o lou le talitonu, a, lou le faatuatua. Ia, ma lou le mafai ona tatou vaavaai i le Afioga i le Atua e tusa ma Lana polokalame ua tuu mai ia te tatou, ina ia tatou faaauau le galuega o le faasaolotoga ma tatalo ina ia faaleaoga galuega nei o lo o galue mai ai le Alii o le lalolagi. Lea ua talanoa ai le Afioga i le Atua po lea le manino ai, o le mea muamua lena i le afiafi nei, e na o le mai e talitonu e na o le e toatasi le Atua. E i ai le latou talitonuga e fai mai e lelei foi, o le upu na e lelei lava lea ua talitonu foi temoni ma latou tetemu ai. Mea lona lua na ia, lona uiga, leai e le mafai ona latou solia. E le mafai ona latou solia mea e i ai le mamalu o le Atua. E le mafai ona latou osofaia ma latou ui ai i le mea o lo o i ai nofo ai le mamalu o le Atua. Se i fai atu sina faamatalaga, Samoa ma le atunuu pele, o lea ou te talanoa atu i le afiafi lenei, e pei o le, pei a tatou, pei a tatou o taifulaga e oo i ai le talanoa i le po lenei. Haleluia. Tusa e tutusa lelei le vaai agagalaga i le human being faatasi ma le animal, ma, ma, ma tagata faatasi ma meaola i le latou galuega. O le latou ou foi, e le, fa, e le, e le iloa agaga leaga sapela ia tagata nei, a, e le iloa e latou sapela ma latou fuafuaina ia tagata nei. Pei ona ou fai atu i se taimi ua alu i le molimau ma le tapenaga foi, e pau lava le mea e nofo ai pe kukaia ai le alu agaga leaga i totonu o se mea, o le tagata la ua i ai le la ua i ai Keriso. E pau lava lena le mea e alu alu lava le malosi ma gaioiga lea, ae iloa loa e agaga leaga o le tagata lea o la e i ai le Keriso, nofo loa i ina. Nofo loa i ina. Pei ona ou faamatala i se taimi ua alu atu le mea lenei, lea tatou te talanoa ai, na ou faamatala le taimi, pei lava le omai, omai pei o le, pei lava o le, o taifau leaga le vaai agaga leaga i tagata. E leai so latou popole, e leai se alofa, e leai se mea tau o se fesoasoani. Ka pau lava le mea mananao ai latou, o le faaleagaina, o le taumafai e faaaoga ia tagata, ia faapena ona matua faatinaina le tagata, faapologa le tagata. Le galuega ia lea e fai. A o le tagata ua i ai le Keriso, lea pei ona fai atu, lea ua afio Keriso i le lagi, a o lona mamalu o lo o control ai le lalolagi nei, lea ua i luga ia te oe le tagata faatuatua. A. Le manino ai le Afioga i le Atua, o la e ia te oe. O le Iesu lea i totonu ia te oe, o la e ia totonu le mana, o la e ia totonu le toto lena, o la e ia totonu le malosiaga lea. O le ata, e le fefe le agaga leaga ia tatou. E le fefe i le malosi, e le fefe i lou tino lelei ma le siisii ma, mamaso. Ae kasi lava le mea ua toai ai le sau, e tilotilo mai, e ese le tagata la e tilotilo mai latou. O ai? Le Keriso la i totonu lea e talanoa ai le mataupu i le po lenei. Lea e talanoa, a o tatou la lea e le i taliaina Iesu e fai ma Alii ma Faaola, o i lea, le isi lea vaega taua e oo i le polokalame i le po nei, se i tau faamalamalama. E pei, pei ona ou fai atu, 24 itula 7 aso o le vaiaso e le, e saoloto le o, saoloto le omai. Aso uma ma taimi uma, e leai se mea tau se vapugi e poloka ai. A o i latou ua talia Iesu, e i ai le alofa o lo o faapena na ufitia ai. Le ala foi lena e faigata le tele o se taimi e faapena ona feoai latou 24 itula e galulue ai, e taumafai e leaga e against i le Malo. E le fiafia ia te oe le tagata faaolaina. O le latou matafaioi e taumafai e faatupu ni vevesi autafa o le mea e te i ai, e faamoemoe ina ia maua se avanoa e osofai ai le mea e te nofo ai. A o le alofa o le Atua, e le mafai taulua le manu o agelu la e tutu e siomia oe. O le a mafuaaga foi la lea? Le a se tasi lea mea mafua ai ona faigata tele ona osofai ma omai le aualii ia, leaga lau te iloa, leaga o latou ua uma ona admit, ua latou tautino, ua latou faamautinoa foi, e tasi le Atua lea, o le Atua foi lea e le mafai lava. Pei o le, o le vaega muamua lena lea ua oo i ai ia le tautalaga i le afiafi lenei, e toatasi lava le Atua. O le, pei e tali ai le fesili, o lea e tau faamatala atu ia vaega taitasi e iloa lelei agaga leaga o i e muta ai. E, o le tapulaa lea o lo latou malosi, ona o le mea muamua lea la latou te iloa, e kasi lava le Atua. Pei ona i ai manatu muamua fai mai, only one God exists. Fai mai lea o le, o le fuaiupu i lalo ifo, demons understand that there is only one God who has existence, the God of the Bible. E oo loa le malosi o le, e alu alu lava le malosi o le agaga leaga, ae tau loa lona mafaufau ma ia malamalama lelei, e le mafai la ona ia sopoia le va lea. E le gagata ai loa le i lona malosi. O lea tatou talanoa i le i vaega taitasi e tapulaa ai le malosi o le alii o le lalolagi. E faatapulaa ai, pei ona fai atu le faamatalaga a Paulo i le afiafi lenei, e matautia le vaai mai a le agaga leaga iā oe, i le Atua lea iā oe, le Iesu lea i totonu o lou olaga. A o le faalavelave, e le o mafai ona tatou na reflect mai le le Keriso lea e ala i le pule ma le mana. A sau la le agaga leaga e tilotilo mai, e matautia le mana o le Atua la ia oe, ae le iloa pe faafefea ona faaaoga. Amene. O le ala foi lena e laina alu alu ke puitua le isi kerisiano. Avatu le ma'i se isi ae tamoe i le i le fomai Samoa. Tapalu tapalu toe foi. A la e taatia, la e, la e, la e tu lava le agaga o le Atua o lea ma le talitonuga lea tatou te o ai, ma tatou pepese i Aso Sa, o ia o le Atua fai vave, ae na ona ma'i lava, momoe fea le mamao i ai fo Samoa. E o, o lea la e vaai mai le agaga lea, o ko se matautia o le Atua la e fealu mai ma le teine le la. E latou te faamuta ai, e le mafaia. Aua foi la ua fealuai e leai se mea o toe i ai. E leai se malosi o toe, o toe i le agaga leaga ua uma ona aveese e Iesu. Ae o ana tama'i mea lava e togitogi mai, a lea fa, o lea e fefefe ai isi tagata. Amene. Amen. O le isi lea mea pei ona maua mai le saunoaga a tina Samoa i lenei afiafi, o le ia, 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 ia tupu pea le mataala ma lo tatou tumau i le upu o le Atua. Ma lo tatou malamalamaaga, lea ua malamalama le Afioga, tatou i le Afioga i le Atua, e iloa lelei e kemoni le latou mutaaga. E le o tatou, a o le Atua lea tatou te auauna i ai, ma Iesu Keriso i totonu ia te i tatou. Mea na lea tau avatu se faataitaiga, pei la faitaitaiga i le afiafi lenei. A faapea lea tou te nonofo faatasi e i ai ma ia fale, aemaise lenei atunuu e toeitiiti fesagai eseese uma tagata, Maori, Palalagi, Samoa, Fiti, Tonga. Amen. A o nei tagata uma lea e faaolaina, ia e iloa o gaioiga uma ia e fai autafa oe, e taumafai lava ia fai se mea ina ia maua se avanoa e agai atu ai i ngā ina ia. O oe la lea e te faaolaina lea e te nofo loa i le fale, aua te gaoia fua. Aua ne i alu i ai ma tosina i ai ou lagona ma ou manatu i le mea lea e vevesi ai, toa oe leaga fai mai tala tusi a Salamo 91, na i ai le puipuiga a le Atua i le fale na te nofo ai. A o gaioiga uma ia e fai mai e ou tafai, leaga fai mai tala tusi a Salamo, e pau se mano i ou tafatafa, ae le taitai ane, leaga o le galuega lena lea e fai. Aso uma, 7 aso o le vaiaso, uma le la vaiaso, sau lenei vaiaso, lea ua tatou amata, a o le galuega lava lena e taumafai lava, aisea? E iloa mai agaga leaga kemoni e i, e iloa mai agaga leaga agelu o le Atua lea i, ma le mamalu o le Atua lea i totonu o lou fale, faigata ai ona osofai. Lea la e vevesi, o le isi aso fai mai le vevesi, i taumafai a, o le focus atoa ina ia i, ka momoe mai a pe mea fua lea mai i, ae pei a se mea faafuasei lea mai latou i, ae toe pio atu i, aisea? E i le mea lea e poloka ai le mai i, e i le mafuaaga lea e tupu ai i. O fea foi ai, leaga fai mai le tala Tusi Paia, e talitonu kemoni i le Atua lea. A leai la le Atua ia te oe ma lou aiga, faatasi mau mea e fai ma lou, ma lou loto atoa. Haleluia, tau atu ai le afiafi lenei. E le iloa e kemoni sapela oe le tagata lotu. A o le pau le mea iloa e agaga leaga, e iloa e agaga leaga, o Iesu Keriso lea na faiaina ma faatoilaloa le Malo lea latou, e muta ai lo latou o. E pei e vasaʻi mai ai le alu. O i lea e mafua ai ona tau alu a tau molimoli ai le feau o le po lenei ina ia aua ne i ia ia te i tatou. Ua o le isi kerisiano ma lea pei ona fai atu le tina, lea ua ia te oe le Keriso lona faalavelave e i le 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 talitonuga pe o pe o o galu pe o mea iti anei na te faaleaogaina ia le malosiaga lea ua aumai e Keriso ia te outou, tatou. O lou le talitonu ma lou le faatuatua, aemaise o le upu a le Atua e le o, e le o nofo i totonu ia te oe. E le o i ai foi se lua mafutaga ma le Atua e laina mafua ona maua pea le avanoa agaga e sau ia te oe. E alu alu ae palauvale, e alu alu ae muimui, e alu alu ae faapena e faamisa. Amen. A o le tala Tusi Paia, aua ne i fai mai a e ita aua ke agasala ai. Pe ana ou fai atu se tala faataitai, o le fale po o itu uma lava nei, o tagata uma pe na o toalua oulua lea i e faaolaina, o oe ma le isi aiga lea e faaolaina, ke iloa oe, o lea e i ai le alofa tunoa o lo o ufiufi ai fale nei. Maimau e pe pe vaai ai, mai le taimi na ou i ai au ia i le Malo lea, ke iloa, o le tele ia o, o ke iloa lelei, o le taimi e matou te omai ai a vaai ni agelu, na iloa loa laia, o i ai faaolaina ia. E ala ona matou iloa tagata faaolaina nei, ona o agelu nei latou te o. O le agelu lea latou te feoai faatasi ma le toto lea e faapena ona fealuai faasolo i luga o tagata taavale o fale. O le mamaluga o le Atua. O le ala lena lea e iloa e le tiapolo, aisea? O i na faatoilaloa le Malo lea. Lea la, afai e Satani lana polokalame, a sau Satani e polokalame lana fono, polokalame uma ana fuafuaga ma ana osofaiga, o le mea lea e faamanatu, e toe remind e Satani le mea na toilalo ai. O le mana lea a Iesu Keriso lea i luga o tagata faatuatua. E faamanatu lava e Satani i luga o ana, o ana tama malolosi ia lea na tatou talanoa i le vaiaso lea, i strongman ma latou ia o lo o galulue i totonu o le Malo lea, e faapena ona faamanatu pea, ia outou manatua le mana lea i totonu o tagata nei. O lo o i ai le mamalu o le Atua i luga o tagata nei taitoatasi. Ua vaai, e malamalama le tiapolo ae le malamalama le tagata faaolaina. Ae le malamalama oe i le ala faigata foi lena. Na foi ngā lenga e kau ai maa ma e whakaapa atu i mea o le lalolagi ma e whaonga e kule kemoni e ke. Alofa ia faamolemole Samoa, e ke whiu e kau ai le ulo e alu se kemoni. O ako i ngā upu malolosi ke whaonga, le a ki lenga ku i o akafa. A o lou faaaogaina le suafa o Iesu, pe ke faaaoga pe ke le faaaoga pe nofo atu ai. A o la iloa e kemoni o lea i ai Iesu i totonu ia te oe, o la i ai le, la e nofo i totonu ia te oe le mana mai totonu o lou fale i a outou mea fai ma mea uma i aso uma, o lou declareina o le alofa tunoa o le Atua i totonu o le fale, e faga. Amen. Praise the Lord. Viia le Atua, ese le taua o le vaega lea. Aua o le mea e matautia, e fai lava lenei ma lena a le agaga lea. E na te iloa lelei le Atua. Amene. E na te iloa lelei e kasi lava le Atua e pei ona i ai le manatu muamua o le tatou faasoa, only one God exists. E iloa e le agaga leaga. Fai mai, they know the following. E latou te malamalama lelei i vaega ia. Number one lava lena, e latou te malamalama e tasi lava le Atua. E na o le tasi lava le Atua. Lea la e laina i ai, o lea la e i ai lona agaga foi gale lea laina tafilisaunoa solo, alu age i i, alu age i o. Ona ua na te le mafai lava se mea. Ae o ana auala ma ana aikia eseese, o lea e faaosoosoina ai ia tele o tagata, ia aemaise lava le au kerisiano o lea lava e pauu taitoatasi atu ai lava. Ae le ni mea tetele, e le ni mea lapopoa, nai tamai mea laiti lava, o lea e afaina ai lava le tatou folauga. A o le taua lena o le faamanatu o le upu a le Atua, ina ia tatou iloa ma tou silafia o le mea e gata ai, e tapulaa ai le malosi o le Alii o le lalolagi, na te iloa lelei le mea e gata ai lona malosi. Iloa lelei. Amene. Aua o le fesili tele lea, aisea la mea liga mafua ona toaulu tele o kerisiano? E le o le agaga leaga le mafuaaga, o oe lava te tālā faitoa. E le o le agaga o le Atua, e le o le agaga leaga le mafuaaga, o tatou lea e tatalagi ai le faitoa. Leaga e ala fai mai le tala e tusi e Ioane muamua Ioane mataupu e 2 fai mai fuaiupu e 5 e oo i lalo, fai mai e tatau ana aua o lau vaai, o lau savali, o mea e te faia, o i ina e mafai ai ona tosina lou loto i se mea. E matala ai le lou loto, ma avaga lou loto, ma aua ne i tuuinanau lou loto i se mea leaga o pei o i, lea ala ai ona mafua ona maua le avanoa agaga leaga nei e omai ai i totonu. A o le mea lava ia, lea ua i ai le, e i ai le limitation, e i ai le mutaaga e faapena ona gata ai le galuega nei, e i ai le mea e le mafai ona latou sopoia. O lea la e faamanino le Afioga i le Atua e le mafai, o se ua ia Keriso e tagata fou e faauta ua mavae mea tuai, a la ua faatumuina ia i le a? I le Agaga o le Atua ma le Upu o le Atua. Lona uiga, e le toe i ai se avanoa o le olaga tuai sa i ai. Se i vagana, pei ona ou fai atu, se i vagana ua toe tatala e oe lou loto e te manao atu i mea nei, mea ia o le lalolagi, ma e naunau atu e faapena ona lualuagia lou loto i le Atua ma Lona manuia, ma le, ma le avaga atu o lou loto i mea o le, o le lalolagi nei, ma tuuinanau atu i ai, o i lea e mafua ai ona maua le avanoa lenei. A o le, a o le, a o le, a o agaga leaga latou ia, o le mea na tupu i, ua faamuta ga latou iloa foi, o le mea e gata ai, e oo lava i le mea o lo o faapena, leaga e, ua matua le tala muamua Ioane, nai tua, pea mataupu e 5, 4 agaia, fai mai, i latou uma foi o fanau mai le Atua, fai mai, e le pai ai le o lo o leaga. Aisea? Lea e faamanino i le afiafi lenei, o i tou te tilotilo i ai, lea e i ai le mutaaga o mea nei. E i ai le mutaaga o galuega nei lea tatou te talanoa ai, ma le malo o le pouliuli lea, ma latou fuafuaga lea e fai, e i ai le mutaaga. O le gata ina ua faapena o le fanau a le Atua ua tuu i ai lona mamalu, ma le mana o lo o faapena ona siosiomia ai tatou, tatou te faalauiloa. Amen. O tatou la nei lea e le i talia Iesu, lea e te fiafia e te faamisa le auala, laulauvavale, faatuputupu mea leaga, faia mea nei, ia, e le faapea o fai atu ua leaga, a o lea e manumalo lava galuega leaga, o le fili lea i lou soifua ma lou ola. Ae moomia e oe, e faapena ona e talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola, o lea ia e maua mai ai, ma e malamalama ai, o i lea e i ai le mutaaga o le galuega lea. E ala ou molimau atu i le taimi na ou i ai au i ai. Na ou alu ma lou mautinoa e leai se isi mea na te toe faatusatusa le malosi ua ou mauaina, ma ou, ma ou nofo i totonu o se Malo e ese lea ituaiga malosi. Na ou alu lava la ma lou manatu e leai lava la se isi mea. O le ka manao atu i lea mea o le fasi ae o lea tagata, taumafai e faaleaga mea pei o le mea fua. A o le aso lava lea na ou loa ai ina ua matou o i le polokalame muamua lea na faamatala, na ou loa ai, e i ai le malosi i luga atu o le mea lea matou te i ai. E i ai le malosi i luga atu. Le mafuaaga foi lea na matou atu ai, e le mafai ona o i totonu, a ua omai toe siosio ma tutū ma toe tilotilo ma toe fai le isi plan. A toe fai lelei le isi plan lea ina ia faigofie i latou ona osofai ma ia manumaloina i, auā ua matou iloa, ua iloa foi e agaga malosi na matou o, e le mafai ona enter se isi o latou i totonu, leaga e o atu o la e siosio mai e agelu le fale. O le fale o matou fale o Samoa e taalaelae lava. Ae pau lea se mea na matuai ofo ai lau vaai, o le tilotilo atu e taalaelae fale, ae toeitiiti lava tau le iloa atu totonu. E tau le iloa atu totonu le mea lea e i ai. Aemaise le mea la e sau i fafo le pei se asu foi lele, a la e toatuli tagata ma tapuai atu, pe la e fai le latou viiga. A o le taimi lea, o le mamalu lena o le Atua ma le au agelu ia siosio le fale, matua leai ma se tasi na faapena ona oo nei agaga leaga ma i se isi na tuvae pe na latalata i o. O i ina la le ona ou loa e au ia, e mulimuli ifo ona ou loa, a ua leva na tusi e le Agaga o le Alii lana upu. Ua leva na tuu e le Atua i lana upu, e i ai le mutaaga, pe afai e faatuatua lau tagata ia te au, ma talitonu ia te au, fai mai lea ia, ou te avatu ia te outou le pule ma le mana. Le ala pei ona ou fai atu, e muliai na ou molimau i le mea nei, ma ou, ma ou oo i au i le mea nei, ae na ua leva, ana ou le, ana ou le, ana le toe faasaoina mai au i o, ou te le toe foi mai, ma ou faitau le Afioga i le Atua, ae ua leva. Ua le olaga sa i ai i lena taimi ia, e alu i le lotu, ana le oo atu Tusi Paia e faafomo ai. Gata la le sa, a tama foi lele tusa na susue atu a amata e, tusa na susue atu a amata e Deuteronome le Tusi Paia. Ae gata le Tusi Paia i le Mataio, e leai se, e leai se faa, e leai se Kenese, e leai se Faaaliga. Amen. A o se upu e faitau leai. Le olaga sa i ai. Ae te iloa e, ina ua faasaoina au le alofa tunoa o le Atua, i le taimi na faasaoina ai au, o i na tuu ai lou loto i le Atua, ou te manao aoao au i lana upu. A ou faitau atu lana upu, leai ua leva na tusi e le Atua i. Ua leva na faamau e le Atua i totonu. Lona uiga, e leai lava se mea e le o faapena, o lea la tou te tilotilo i, e feoai lava lau alii ia, la ia oe le iuga. La ia te oe le faaiuga e faapena ona e, ona e poloka galuega nei, ma e vaoia galuega nei, e ala i le suafa o Iesu Keriso. E, leaga lea e talitonu, o le mea manaia lea i le po nei, o le mea manaia lea i totonu i, fai mai le Afioga i le Atua, e talitonu i latou e tasi le Atua. Ua lelei foi lena lagona ia latou. Ua vaai mai. They understand. They understand. Ua e le manaia o le mea lea. Lea la e faigofie, aua o i la lea e mafua ona tele le vavao ma le vevesi o le mea nei, leaga e le o i ai, e le o faaaogatatau e tatou le Afioga i le Atua ma le, ma lou le talitonuga lea, ma lou le talitonu lea, lea ala ai na tele le vevesi lea. Amen. Le fapalagi o le faaiuga. You believe that there is one God. Yeah. Even the demons believe that. Ua vai. E talitonu, e talitonu. E fai lava lenei la ma lena, a. Save uange o save i atu lea tagata, fasi ange lea. Ae le o ke malamalama lelei. Ke loa, i le Atua. Ke loa le mea e fai ai lau tala i le po nei. A ua i ai i le Malo lea, faamatala uma sa tagi le iuga o le lalolagi, le iuga lea. Faamatala uma sa tagi i aga, i aga agents uma nei, le iuga o mea e oo i ai latou. Ae leai ma se sui se manatu. O le iuga atoa o le mea e oo i ai ma le, le iuga o le mea o le a fai. Le ala foi lena e ala ai ona naunau latou e faatupu tele mea ia latou, ia latou faia, ia worth le latou galuega, ia, ia tele se mea leaga ua uma ona latou commit e le toe foi mai latou se lelei. Na le pau le mea lea ua fai, o le faatinoga loa o le mea silisili na leaga e against ai latou i le Malo lea. Oi, le Malo o le Atua. Lea la e pei ona ou fai atu, a o i ai i le Malo lea, e faamatala e Satani i luga ia matou uma nei, o tagata uma nei e faaaoga. O agents uma ia a Satani ma tagata uma ia ua fa, le e tau alii sili faipule vagigimu latou uma ia lea e talanoa ai le mataupu e 6 fuaiupu 12 tusa a Efeso. O lea e faatulaga mai na ua e eseese uma rank e faatulaga mai. A sau la le tamaloa, e faamalamalama uma. Le isi lea mea na ou maua mai ai, o le faamalamalamaga e le tagata lona Malo, o le Malo e le toe foi mai se lelei. E le toe foi ane se mea e faapena ona i ai se taimi e toe liliu. E leai se taimi, o le polokalame atoa Satani ma lona Malo e against agai i le Atua ma lona Malo. Ae vaai le mea lea e fai, a lea e faamaonia e lana afioga e talitonu ai latou, le ala foi lena e ala ai ona ou na tatou faaeteete, o lau lea molimau, Samoa ma le atunuu, aemaise tatou uma le aufaigaluega. Aua ne i o tatou faamamasagia lou ola, lou soifua auauna i le Atua e ala i lana upu. Leaga e loloto le alu a Satani i le afioga a le Atua, e loloto foi lana vaai i mea loloto o le i totonu o le upu a le Atua, e faapena ona malamalama i le kenese e tau i le faaaliga. O ana polokalame uma foi e fai, e polokalame mai ai i totonu o le afioga a le Atua. E vaai le mea lea e fai, e sau atoa i totonu i ana polokalame ma ana fuafuaga uma ia, e faatatau i le tagata, toe faatatau ina ia faapena ona faa confuse tagata uma e tusa ma le latou talitonuga i le Atua. Lea la i ai, lea, o mea uma ia e talanoa i le Afioga i le Atua e oo polomise fai mai, pe o le upu lea a Iesu na fai mai, o le a omai, fai mai o aso e gata ai e oo mai ai perofeta pepelo ma le, ke iloa oe, pito sili na galulue ai, pito sili na faamanatu, tusa o polomisi ma mea uma ia i totonu o le Afioga i le Atua, e alu Satani e lagalaga, e le malolo. E le malolo i aso uma, aso uma, aso uma, e manao ia malosi le sau o le mea lea, leaga ua uma ona predict, e ala ona naunau e fai, leaga ua iloa Satani pei ona fai atu, e ua iloa Satani ua uma ona tatala e le Atua lana upu lea, lea ua uma ona faailoa, e le i gaega e le Atua ana afioga mai a le kenese e tau i le faaaliga. O mea uma la la ua talanoa i e tutupu, le ala sau ia e faapena ona faataunuu i ai le mea lena. Leaga e latou te iloa, e leai se isi taimi, pau lea o le taimi o le a faaauau faatino faataunuu ai le latou polokalame, seia oo lava. A o le faamoemoe ma le auau o le polokalame, e iloa e Satani ma lona Malo le mea e gata ai. Iloa lelei. Malamalama. Oi, e le, e le, e le, le isi lea mea lea na ou talanoa, e tatau ia tatou lava le taimi e nofo i le upu a le Atua. A pea na ou fai atu, e tau loko Satani le faaaliga, le kenese e tau i le faaaliga. E talanoa mai foi, e talanoa mai totonu i le mea o le, ia, i polomisi ia mai le, i tusi ia i Feagaiga Fou. E talanoa mai ai i ina, o mea uma ia na folafola e Iesu ma mea uma ia e talanoa ai Iesu, e tusa ma le polokalame o le a faataunuu, sau ia e faapena taumafai a ua faaleaga uma mea uma na. Faaleaga uma. Amen. O le i ai le talitonuga o lo o e faalogologo mai pea ma e tatou matamata mai le mamalu o le atunuu, a o tau faamatalatala atu foi lava le uiga o lenei afiafi e pei ona i ai le tatou faasoa i vaiaso taitasi o le mana o le Atua. Ae o lo o faasolo pea le tatou series lenei i vaega taitasi. Ia, Lea ua lea ua tatou oo tatou mai e ai i le, aumai i le, taitasi. i le vaega lea. Do demons understand the limitations of their power? Yeah. O le fesili, e pei ua tuufaafesili atu i luga, ina ia kakala ai lo tatou mataupu. Amen. Pe malamalama agaga leaga i le mea i tapulaa, le faatapulaa e oo i ai lo latou malosi. O le tali, ioe. Ioe. Ah, o vaega la ia e pei e i ai le vaega muamua lea na tau atu, e malamalama nei i le Atua e toatasi. Yeah. O lona uiga, o le fesili la, o a la, o la iloa lelei e tiapolo, ua le toe i ai se mea iā ia, e leai se malosi. Ua fealuai e leai se malosi. Aisea, o a foi lea na maliu Iesu alu aveese mai le ki. Amen. O lea la ua aumai le malosiaga iā oe ma a'u le tagata faatuatua a o le fesili, o le a la le mea e laina tutupu pea mea? Amene. A, pe afai e le iloa e le tiapolo le tapulaa e oo i ai lona malosi. Amen. Amene. Ia ke kali a oe tali foi ia. Amen. Ae o lau tali i ai, pei foi ona tau tele o auauna a le Atua e faasoa aku, se iloga lava ua e kakala le faitotoa lea. A, amene. Yeah. Se iloga ua ka ioe e kakala le faitotoa ona mafai lea ona toe ulufale mai galuega ia e afaina. E le ni mea lapopoa, e le ni mea tele. Yeah. Pe ke vaai atu o se gaoi o le, no, ngai tamai mea laiti lava. A o le mea taua, le eleele, le pau i ai le upu lea, e tumau ai oe ma au i le malosi lea mai le Atua. Aua e ala ona tatou tumau pe a pau mai le upu a le Atua, ae la e lelei le eleele e pau i ai. Amen. Ona e malosi faaleagaga la, E fiu la le tiapolo e lue mai lea vaega, lue mai lou tuanai, lue mai le mea na e vaivai ai ma ka vaivai ai. E le toe mafai aisea? Ua nofo le upu a le Atua, o lana paū lelei i le eleele, o le eleele e tautala i o tatou loto. Amene. Pēlā i ai lenei afiafi, lea i ai le manatu muamua, e malamalama lelei, he understand only one true God, e tasi lava le Atua. E fai lava la ana mea uma e gaioi pe tau faafefe, ae pei e alu ai me ia na te iloa, leai, e le sili atu. Ha, e le sili atu leaga ou te iloa e malamalama lelei tiapolo, tasi le Atua. Lea la e fefe mai le tiapolo i le malosi lea ia oe, le pule lea na aumai, le authority lea, you got the pule, you got the mana, ae le iloa pe faafefea ona faaaoga. Lea la e vaivai sau lava le tiapolo, ing, ia kau, vaivai tatou, ia toe attack mai, vaivai. Aisea? E le iloa pe faafefea ona faaaoga. A o le upu a le Atua e te malamalama ma ou iloa ai, ma tatou malolosi faaleagaga ai, aua ai ne i maluelue lo tatou faatuatua i taimi e osofai mai ai ana galuega, lea la tatou te i ai i le tatou mataupu i lenei afiafi. Fai mai lea o le manatu lona lua, They know the identity of Christ. Te fai atu le, o le isi lea mea Samoa e tusa ma le tatou talanoaga i lenei afiafi, pei ona ou fai atu, o le, o le, o le Afioga lea le Atua, tusa ua matua faitau e la ua pei lava o le mea la e, pei lava o le computer foi lea e ta ai i luga o le, o le, o le screen foi lele. Le, e, pe, e, e, pe a lea e faitau e, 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 foi, pe se, pe se mea foi lele, pe se solo a Satani e faitau i aso uma, aso uma loga e vili atu malo ia le Afioga a le Atua. Lea foi na alai ona faataua e tatou, leaga o le isi lea faafitauli, e le mafai e tatou ona faitau lana upu. Amen. Lea foi na alai ona omai tagata e faasese tatou ma taumafai e faaliliu tatou i aoaoga sese ma polokalame sese. Leaga manatua oe le, o le, lea ua uma ona predict e le Afioga i le Atua, o ona aso e gata ai, e o mai ai tagata o le a faapena ona tau faasese. Perofeta pepelo ma latou foi la o ese. Pe ana ou fai atu Samoa e ala i le mea le polokalame lea, leaga ua manao ou te musu se ou te tuai na ou alu ese ma le mea lea. Leaga o i lea e galue le tiapolo e faataunuu ia folafolaga nei. Folafolaga nei, o aga, o mea uma nei na tusitusi i lalo o le Afioga a le Atua e le Agaga o le Alii, ae faitau e ia mea nei, lea la e sau e faataunuu uma mea uma na i le taimi nei. Lea la e gaioi ai le lalolagi i ana, i ana polokalame nei, a o le pito sili ona, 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 ona popole i ai Satani ma ana mea ia e fai, o le tagata e talitonu i le upu a le Atua. Le ala foi lea na ala ai ona faananau le Atua ina ia nofo lana upu i totonu i o tatou loto. E faigofie i tatou ona tatou faitauina mea ia e alu ifo. Aisea? Leaga lea ua i tatou le, le poto ma le tomai e ala i ana Afioga. Le foi lea alai na mafua ona omai tagata ma latou faapena na taumafai faasema ma, ma vave na liliu oe, leaga e le o ola le Afioga a le Atua i totonu. A, leaga e tala e Tusi Paia mai o lo o ola le Afioga o lo o vaevae totonu, o lo o galue nei foi. O lo o galue nei foi le Afioga a le Atua. O le taua pei ona ou fai atu, e toe luitau pea tatou, aua ne i o tatou faatalale, leaga lea e faitau e Satani ia le Afioga a le Atua e aumai le kega se tau faaaliga, na te malamalama lelei i faaaliga ma polomisi ma polokalame a le Atua lea i totonu i i, ae le i gagāina e le Atua mea nei na alagafua ona o oe ma au. Tatou faitaua le upu a le Atua e manuia ai tatou ma tatou malamalama, ae sau Satani e aumai mea ia, lea e faagaioi ai lona Malo. Fai ai lona Malo, a o le upu a le Atua lea e faaaoga ai. O lea e gaioi mai ai i ina, lea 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 faa, lea e talanoa i le po nei, e talitonu ai lau alii, e tasi le Atua lea. E a, e matuai talitonu atoatoa latou i le Atua lea. E ala i afioga paia a le Atua e ala ai ona matua, aua o le mea lea lea na faananau lau alii ia, ia pogisa tatou i lana upu. Aua ne i o tatou malamalama, leaga o lea ua uma ona tusi e le Agaga o le Alii le upu lea, o le upu lea o lo o i ai le pule, o le upu lea o lo o i ai le saolotoga, o le upu lea o lo o i ai le manuia, o le upu lea o lo o faapena na i ai le finagalo o le Atua. E musu la Satani, e malamalama tatou i le upu lea pe afai e tatou te le faitauina. Ia, aua o le isi fale, o le isi aiga la e pei o keuga lea o lea fale. E faamatagofie ai. Amen. A o le taua lea o lea na naunau le Agaga o le Alii e lui tatou, tatou te faitau i ana Afioga. Pei ona talanoa le tusi a Paulo latou po o le Aposetolo, faapena ona fai mai, o le o Afioga uma foi a le Atua e le gata e aoao faatonu faapoto ai foi. Ina ia malamalama. A o le le sau, e le sau. Ua e vaai e sau faaaoga e oko mai mea ia e totogi. Amen. Ae na te le faitauina le Afioga i le Atua. Ae na te, na te matuai memorize ina mea uma le i totonu o le Afioga. Ua e vaai le ula. Amen. Le fai ngā lainga e fai, le taimi e aua nei o tatou fakalele le taimi e sau ai le tama lea ae siisii mau mai le aualii e omai ma latou faamanatu, leaga lea e faaaoga e Satani mea ia i totonu o le Afioga a le Atua. Amen. Lea e faaliliu se, lea ua i ai foi isi perfect, isi perfect, ma isi talitonuga sese ia e sau. Fea le faaaoga mai? Lea e faaaoga mai le upu a le Atua. A lea foi le pei ona fai atu i le po nei, faatalitonu, faa, le faaatoatoaga i le mea nei, faamautu atili ai, le loa le ke, le ke mo, tasi le Atua. Amen. Praise the Lord. Le mea lona, oh. Mea lona lua. O le vaega lona lua lea ua oo i le tatou faasoa i le afiafi lenei. Fai mai latou te iloa lo latou faasinomaga. They know the identity of Christ. E malamalama lelei ki Apolo i lo lakou faasinomaga. Ia, e malamalama i le lakou faasinomaga. Yeah, they understand Jesus' true nature, yet they are not committed to him. Ua vaai lea. Muamua le Mariko mataupu 20, mataupu muamua fuaiupu 24. Ua vaai Samoa i mea e fai e le aualii ia. E malamalama i le lakou faasinomaga. So o le mea lea ala ai ona luitau tatou, e taua tele lo tatou faitau i Lana Afioga ma saili i le Atua i Lana upu, e faamalamalama ma faatumu tatou i le faaaliga o Lona finagalo. Leaga o lea e penefiti Satani i le tele o taimi o lea e tele tagata sese ma tagata e faapena la o se uli, leaga o lana galuega o lea fe, fea lea e aumai ai? O lea na te faaaoga maia le Afioga i le Atua. Ma mai le, a o le tatou penefiti lea ua na mea lelei e manuia ai tatou pea tatou faaaogaina mea o lo o i totonu o le Afioga. Mareko le mataupu e muamua, fuaiupu 24. Ua faapea mai, Auē Iesu e le Nasareta, se a launa ia te i matou, ua e maliu mai ea ia fano ia i matou, ua ou iloa oe, o le paia oe o le Atua. Ua e vaai i le mea lea? E malamalama lelei. Ua e vaai i le manino o le Afioga a le Atua. Iesu e, a, e afio mai e fano ia i matou. Ua e vaai i le ula, a. Le ala tatou te omai ai, e tele mea tau fai ma faapena, o ai oe, o ai a mea ua e vaai le malamalama. Leaga e faatonu le suafa o Iesu, alu ese mai le fale nei o le po nei, e sa oe na e toe saofai mai i le suafa o Iesu ke fai atu ke o sa, sa, sa oe na e toe oo mai i totonu o le aiga nei. Afai o le fesili na fesili ai na leaga, Iesu e. E vai. E malamalama lelei le Se koe fai kau le Apolo le identity o Keriso. Iesu. Faasinomaga. Le faasinomaga. Ia. Ua faapea mai, Auē Iesu e le Nasareta, se a launa ia te i matou, ua e maliu mai ea ia fano ia i matou, ua ou iloa oe, o le paia oe o le Atua. Loa lelei, o ai le, vai, vai le kala, o oe o le paia o le Atua. Amene. O oe o le, o le, o le, o le, o le mamalu o le Atua. O oe o le sisi. Ua vai le me, o fea la e oko mai, o le oko mai totonu o le Afioga a le Atua. Amen. Amen. O le aumai i totonu o le Afioga a le Atua. A o tatou, soli, e, e, e tau alu se taimi o tau, a, a, a fai koe me fai tau, fai fai mai, a e sua le lava. Vaai e le penefiti Satani o mea tatau ona manuia ai tatou. Ae vaai e le manaia o le, o le, o le, o le, o le toe faamanatu i latou te malamalama lelei o oe o le paia o le Atua. Amen. Haleluia. E se se manaia o lou savali atu ae oso mai se kakalea mai kemoni fai mai oe e ua sau lou fili. Amen. O loo ia te oe le alo, le alo mamana o le Atua. Amen. E se se manaia se faalogo foi o tagata e vaai mai la a vavau atu le kemoni a vavau le vaai mai la ke savali atu a la e iloa leaga e iloa agaga leaga le le alii le i totonu ia te oe. Amen. E iloa. Amen. E iloa e agaga leaga, e iloa e latou le, le kuaiga tagata, le mamalu, e iloa le paia, e iloa le mana, e iloa le, le sisi ese le i. Praise the Lord. Ae a tatou? Amen. Talosia e iloa e le agaga leaga le identity o Keriso ia tatou. Amen. Ae aua ne i iloa le tatou identity tuai. Tuai, yeah. Lo tatou faasinomaga. O i le tele na faaletonu ai tatou, tusa la iloa le tiapolo tatou identity tuai. O tatou faasino mai, e le o ola, e le o fou. A fai mai ia le 2 ia Korinito mataupu lenei fai mai, o se ia Keriso tagata fou e faaauta ua mavae mea tuai. A o le mea lea e i ai, na o le sau o le tiapolo loa mai, nei la e i ai lava mea tuai i totonu o tatou la tatou te o ai. Haleluia! Ae vaai le tasi lava le tilotilo, o oe o le paia. Tasi lava le vaai, vaai mai, o oe o le paia. Ae a tatou? Amen. E tatau ona tatou, leaga fai mai tala Tusi Paia, a ona ola le Afioga i totonu le Afioga i le Atua. Amen. E suia uma mea uma. Po o le a la le, haleluia, e sau foi le tiapolo e talanoa mai. Haleluia, e talanoa mai lau identity fou. Le afine o le Atua, le atalii o le Atua, fai mai aua tatou te faalavelave le tamaga, o le atalii o le Atua, a sau tamaga, e le se tatou mea e maua ai. Amen. Ae leaga le rusa vale mai fai mai, a sau tama tatou, tatou faatasi. E vai. E iloa, pei ona ou fai atu, aumai agaga leaga, e tele na omai o le mea e te faigaluega ai, o le mea e te mafuta ai, taaloga ma mea uma na. Samoa, o i lea ou te talanoa atu ai, leaga o le mea na ou i ai. Ou te talanoa atu la, i le molimau atu, o le mea masani na o i ai. E sea, e kiki se taimi e omai i le fale, po o mea, po o le lotu. A o le tele o le taimi e o i mea lea e galulue ma le mea fiafia o i ai. O i lea e lau mai e latou le tatou tagata tuai. Le tatou faasinomaga tuai. Lea e luluu mai e latou mea tuai uma lea e tatou te pisa ai i faigaluega. Lea e alu atu oe ma le lepo i te loto tiapolo, e lepo oe i tatou faaolaina, a o totonu la e sau ai, mea na o mea leaga uma la e sau ai i totonu. Le a la e te alu atu i le lotu le Aso Sa sii ae o lima, ua le alu i luga, a e vaai lea i faiga tama, vai, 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 vai atu ia, se vai atu ia. Vai, vai e. A o fea le faitau e? Faitau mai i oe. Ae a ona ola le Afioga a le Atua, le ala lea fai mai, e tutusa lelei a le vaai a te moni i le taimi o i ai Iesu i le lalolagi, ma le vaai ia te oe pe a ola Keriso, le upu a le Atua i totonu ia te i tatou. Tatou talanoa i le upu lea o le identity, a. Tatou talanoa i le uiga ma le loloko o le faaaogaina o le identity. Yeah. Pei lava o le upu lea, lea faatoa uma nei ona fai atu, ina ua talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola i lou olaga, ua le toe ola oe, le toe ola au, a o Keriso. So, o taimi uma lea ua oo ua nofo tupu le Alii i o tatou olaga, you are carrying the identity of Christ. Yeah. E le o toe ola loka faasinomaga lo tuai, loka identity tuai e le fia kilokilo i ai tagata. E ke le oo ai a ka ika ke le fia manatua, ona e le lelei le mea na i ai. Amene. Ae ua ka mimika ma ka fia olioli lotoloko, ina ua talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola, I am carrying the identity of Christ. Lona uiga e tatau na oti la le tagata tuai lea, ae ola lea la e ta te fealu ai, e iloa lelei mai le tiapolo, matautia le afafine o le Atua, le atalii o le Atua. A fai atu la se isi faapena ia oe, ia fai atu, ia a o le afafine la oe. O i ina e iloa ai le malamalama lelei le tiapolo i le Keriso na ia te oe. Ma aua ne i galo, ia manatua pea, the identity of Christ you are always carrying, because lea ua ia oe le Keriso, le o toe ola le fofoga tuai, a o Iesu Keriso le e ola. So we have to exercise. E ka e magaomia lo tatou exercising o le upu lea, ina ia ola ma iloa mai o le identity leai la o Keriso a, matautia le Keriso. E leai se mea o ia tatou. We are nothing. E leai se mea, e leai so tatou malosi. Ae ala ona matautia le Keriso, ia ona o le Keriso lea e iloa mai e le tiapolo. E le o i laliali tatou. Leai se mea fai mai, lea la i ai le afioga le upu a le Atua mai, tauau ai ina itiiti ia. Amene. Ko sina fai mai e tauau ina itiiti ae faateleina pea i totonu ia te. So i ngā tātou tilotilo i ai, e tele ai se malosiaga i o tātou tagata i le upu pe a ola tupu, tupu tātou i le upu o le Atua. Amen. Pe a tutupu tātou i le upu o le Atua. Amen. Ma faamalosiau pea tātou i le afioga a le Atua e manumaloina ai tātou. Pe a kala tusa e pelu. E tala tusa e pelu e ngā mataupu e, pe mataupu e lima, mataupu e ono, pe mataupu e lima. Ai la le talaga e pelu fai mai, o tagata ai mea aano, o tagata ua matutua o latou ola faaleagaga i le upu o le Atua. Ua iloa e latou le mea leaga ma le mea lelei. faapena ona aoaoina e le Afioga a le Atua. O le ala foi lea e ala ai ona faanaunau e fai pea le galuega lea a le Alii o le lalolagi i le tele o taimi, a o lea ua tatou iloa i le afiafi lenei ma faamanatu pea le Afioga a le Atua, leai. O i lea ma mafai ona oo mai ai ma taumafai pea le malosiaga lea e faamanatu ia te i tatou, a oo la i le taimi e sau, e fiu e faamanatu le tatou tanu tuai lea, leai, lea ua fou tatou. A foi lea fai mai, vaai le mea e iloa e agaga leaga. E faitau e tama na o tatou tagata mai lava le tumuai seia oo e alofi o tatou ai. O lau tautala, o lau vaai, e talanoa ai. Pei lava ona vaai i le taimi na alu atu Iesu ae faamatala mai e le aualii ia. O le vaai lava lea agaga leaga na vaai ai Iesu, o le vaai foi lena e vaai ai ia te i tatou. Amen. E pei ona ou fai atu, e faigata tele ona latou soona faia se mea pe a iloa o lo o i ai, o lo o ola le Afioga a le Atua ma o lo o ola le mana o le Atua i totonu ia te oe, o lo o i ai Keriso o lo o faapena ona tupu lou ola faaleagaga. E faigata tele ia te ia ona fai se fuafuaga o le mea lea. E foi le agaga fuafua ma tau faifai ni galuega e se tele e sui ai le polokalame o lo o faapena ona agai mai le Atua i le manuia o le tagata, e taumafai e sau e gaoi. E leai se mea na sau ai, na sau e fasi, gaoi, faaumatia. Fai mai le galuega lea e fai nei, ia lea la e fai ai. So se taimi lava lea e te savali atu ai, mea na e tatau ai e tatou. Haleluia. O le tele o le faaaogaina o tatou, o lea tatou te o ai i lalo. Amen. E vaai fiu e so o se mea e maua ai tatou i luga, e fai mai e alu atu ai i lalo. Haleluia. Amen. Pe lufu fai itula fitu aso o le vaiaso ma masina ma tausaga e nofo mai ai e tilotilo po o le a le taimi e masani ai i luga o oe, ae fai mai a, o le alu atu ai i lalo. Alu atu ai i lalo. Amen. Praise God. E te alu i lalo o le loto. Ke iloa oe, o le ataga o lou fasiotia lea o lana galuega la e fai. Ke iloa e nofonofo lava vaai mai, e leai lava se mea suia. E fiu lava ituaiga ala, uma ituaiga ala patupatu, uma ituaiga ala talatala, uma ituaiga tauai tauai ai. Ae vaai mai lava, e la e alu atu ai i lalo. Ua uma ituaiga tauai ma, ae vaai mai, e la e alu atu ai i lalo. E fiu e lua, e le, e le fai luma o tatou. O la ua ola le upu o le, o lo o ola le Afioga a le Atua i le olaga o lea tagata. A faigata foi lena. Faigata ai, a le iloa i. Leaga o le Afioga a le Atua. O le ana, o lana na galuega, pei ona tatou talanoa ai. Amen. O lo o faapena ona faamatala ai. A. O le ai ngā le mataupu ngā muamua Mareko ma fuaiupu 24. A. Yeah. Yeah. Amen. Demons realize that Jesus is the Son of God and he has authority over them. E loa lea tiapolo. Me lona tolu ngā a. Ia. Ia. E loa lea tiapolo e foi o Iesu o le Atalii o le Atua, o le Alo o le Atua. O lo o i ai foi le pule ma le mana i luga iā lakou. He has authority. O le pule lea ua Iesu, lea ua aumai iā tatou tagata talitonu, e faaleaoga ai latou galuega. Amene. Amen. Haleluia. E iloa e latou le iuga. Ah. E iloa latou iuga. E iloa le latou iuga, e iloa foi le mea e oo i ai, e iloa le ituaiga aafia e aafia ai, e iloa le ituaiga pakatu e pakatu ai lava. Malamalama lelei, e iloa le malosiaga la i le suafa o Keriso. E iloa le mana lea tatou te galulue ai, e faapena ona faaeteete foi latou e galulue mai, leaga e malamalama i le mana lea o le Atua lea tatou te... Lea i le fuaiupu i le Mataio mataupu e 8, fuaiupu e 29, se i faitau mai lava faamolemole. Faauta foi ua alalaga i laua o faapea mai, Se a launa ia te i matou nei Iesu e le Alo o le Atua, ua e maliu mai ea i nei e te faatiga ia te i matou, ae le i oo i ona po? Vai vai. Vai vai i le mea. Ua iloa le latou iuga. E iloa, e vai malamalama lelei a le latou iuga. Malamalama lelei le mea e oo i ai, e iloa lelei le latou, le aso e faapena ona tuu atu ai latou i totonu o Seoli, e iloa le taimi e faapena ona agai atu ai e faapea ona susunu ai latou, e malamalama. Ae fai mai lana tala, lea savali atu Iesu fai mai, E sau e fanoia matou le oo i le matou taimi. Pe ana ou fai atu Samoa i le afiafi lenei, e faatamala loa tatou i le upu a le Atua, la le la pepese mai ai laualii. A o mea ia i totonu o le upu a le Atua, la e foi e gaio'i mai ai le tiapolo e sau e faapena ona faataunuu. Amen. A o le meaalofa lea ua aumai e le Alii ia te i tatou o lo o tusi ai mea, mea lilo ma mea loloto o Lona finagalo e aoao e tatou i tatou te malamalama ai. O le upu foi lea, tatou te tautala atu ai ia Satani ma lona malo. Faaleaoga. A lea, lea e tautala ai mataupuga e valu. Vai le, vai le mea lea e talanoa mai ai. E malamalama lelei lo latou iuga. Haleluia. E iloa le mea e o i ai pe a uma atu le olaga nei. Ae le latou fai mai e le i oo le aso latou te. O le mea la nei o lea e latou e, lea la e alai na fai. Amen. Le ala foi na alai na tatou faaeteete i le mea lea o tatou tulia o temoni e tuli i Seoli. Leaga e malamalama. Pei lava na i ai le upu a le Atua, aua te tulia se agaga leaga e tuli i Seoli. Amen. E te fiu e lua e avatu lava le asaofai mai ia aisea? Leaga e iloa le mea e alu, leaga e te iloa lona taimi, e iloa e ia le aso e alu ai, e iloa foi e ia le tulaga o le mea e polokalame a le Atua i le aso e faataunuu ai mea lea. A o le tatou atu la fai atu, le suafa o Iesu ke faatonuina oe alu i Seoli, ke vaai atu lava le asaofai mai le tagata toe aoki a le asaofai mai lava. E oo lava i le taimi na fai ai Iesu ia, na te le i tulia i Seoli, pau lava le tali, o i fafo. Le suafa o Iesu ke faatonuina oe fafo mai le fale lea. Faatonuina sa oe na e toe foi mai totonu i. O le faigofie ia, aisea, leaga e te malamalama i le upu a le Atua. A o lou laku la lea faapena la tigaina le mai o le mai temoni, i le suafa o Iesu ke faatonuina alu i Seoli, alu i Seoli. Uma koʻi fa lou leo e taʻu e alu Seoli, uma koʻi avatu ua leai sou leo, a la e lava e fai atu o la e tafiti mai lava. E sao loa lou faasinoga leaga e malamalama le latou iuga. E iloa lelei le mea e oo i ai. O lou faatonuina i le agaga leaga ia faapena ona alu i fafo ma le tagata. Amen. Leaga e le, e le uma, ua lelei atu i fafo. Aisea? E iloa lelei le iuga. A le talanoa i ai le Afioga i le Atua. Iesu e, o le a sau e faguia matou, e le i oo le matou aso. Ae aisi mai loa, fai mai a, lea e i le tatou, le tatou, lea i le tatou polokalame i le po nei. Amen. E foi, fiafia tele lau, le, ia, ia, ia lau alii nei e o i le human being, faapea foi ia, ia manu, a, i, le, i, i tagata ma mea ola. E vaai i le ulu. E vaai i mea e faaaoga, ma mea latou te gaioi mai ai. Ae a oo la ina tatou le malamalama i le Afioga i le Atua, leaga lea e oo ai ai. Lea foi tagata sa i totonu o Tusi Paia na latou tulia, fai mai o le suafa lea na la e tulia e Paulo ma, ma Sila, ia, lea fai mai, tulia atu ai outou, fai mai, vai, ou te iloa Paulo, ou te iloa Iesu lea e talanoa, a o outou, ou te iloa, e oo ai ai tatou talanoa i le po. Amen. Haleluia. Ke iloa Paulo, ke iloa Iesu. Ke iloa Paulo, ke iloa Iesu, a ke le iloa po o fea, po o fea mea, ke le iloa po o ai, e makamaka loa la le mea la faia. Vai. E iloa lelei le iuga. Samoa e ma le tatou atunuu, aemaise le fanau ma le tatou au uso kerisiano ma le tatou ma le aiga o le Atua i le po lenei. Haleluia. E malamalama lelei agaga leaga i le Afioga a le Atua. Amen. Praise God. Afai ke tulia le suafa o Iesu a o taeao e faapena ona e laulauwavale ma e faapea ia ose, a ua tuga la ese le mea lea tuli mai ai. Ia pau le mea fai mai tala agaga leaga ia tatou, tatou o faatasi i Seoli. Ia lea o faatali mai ke atu ke faauouo ma oe. Amen. A lea e malamalama, e manino, koe faapena na taoto mai ia le faataotoga lelei a le Atua o ana afioga e malamalama. Faamoemoe o le Atua i lana upu ia ola ai lana tagata. E le o mo Satani ma lona malo, a o mo tatou ina ia tatou faitau ai, la i outou gale iuga o le auala ia ma le faiga e fai ai. Amen. Lea la i ai le mea lea. Fai mai. Koe vai i le manaia. Faauta foi ua alalaga i laua. E. Ua faapea mai, Se a launa ia te i matou nei, Iesu e, le Alo o le Atua, ua e maliu mai ea ina ia te faatiga ia te i matou, Ia, nga. a o le i oo i ona po. Ia, koe vai e. E le i oo, e le i oo le aso e oo i se, e oo i se oli. La e malamalama, e le i oo le taimi e le i fai atu se tala a Iesu, alofa mai pe le aso e, vai, vai, e le mafaufau. Amen. Vai vai o latou lagoga ma latou manatu e faapena ona latou talanoa mai, e talanoa mai e le Afioga i le Atua, e iloa, e malamalama, e le fai pogisa le galuega a le aualii, le latou matafaioi lea e fai. Lea la e ala ai ona fautua le Afioga i le Atua, aua tatou te faatalale i le i alofa inatele a le Atua e ala i Lana Afioga o lo o aumai e aoao ai tatou ia faigofie ona tatou suotosinaina le finagalo sasaa o le Atua i totonu o lenei lalolagi e ala i galuega leaga le fili lea e sau. Tatou te pulea, aisea? Faia faagaioi ai le mana lea i totonu o le upu a le Atua. Amen. Amen. Praise the Lord. E le isi, le isi mea lea e, e le fail mea nei o agaga leaga. They will never fail. Uiga lau tala e lakou ke iloa pe i ai le tatou mataupu i le afiafi lenei. E lakou ke iloa lelei le tapulaa ma malamalama lelei i le faa, le mea tapulaa ma gata ai lo lakou, lo lakou galuega, ae le taitai ona, ona foi. E le foi, e le fail, e le faavaivai. Ia taatia mai loa la ia latou. Sina tamai mea faavaivai, sina tamai upu lava ma sina tamai tala ua e faalogo E le maosia ai lava lou patua ua e. E uiga ia oe ua e faavaivai ai lava, ae i ai loa o si tamai tala na ua e tatala le faitotoa o lou loto e agai mai ai loa. Leaga e le o fail. Ioe, te i a Iesu ua e faamavae atu, ae le o Iesu na lua misa. Ae le te lua le i misa ma le. A o le isi tagata na o se upu e fai atu ai. A o le tauga fiafia agaga leaga. A o le so se tamai tala ua fai atu. Ae oso i luga. Amen. Pei foi na e taua le le lelei o le eleele lea, pau i ai le upu, ma mauaa le upu a le Atua i lou olaga, ae sina tamai tala ai e le maluelue oe. Ioe. A ia. Amene. E leai se mea la a vai ai ka tilotilo i le mea lea e fai. Tele mea la tou te iloa le mea sese la e fai. Ae vaai i tala e fai mai. O la e talanoa mai atu oe se mea lelei. Le ala foi galega e alu atu i tagata e talanoa mai, e talanoa mai atu oe se mea lelei, faaseetia ai tatou te faapea lea, oi leai e le mai. E pau lava o ia. Amen. Le ala foi le agaga mafua o sina tala ua e ita ai ua faapena ona e faasolo atoa e latou. Ua te i si si ou toalua, ua te i nai tamaiti i lou manava atu, ia ua e faasolo atoa. Feakofai mea i totonu o le fale. Osofia e agaga leaga lou mafaufau ma lou loto, ona o le ona nei lava tala na tupu po fea le mea, po o i faifaigaluega ia po o nisi au, a lea ua e faaauau atu lava ma seia oo lava ina omai lau alii ia. Amene. Praise the Lord. Aia le uiga o le faamatalaga, e fiafia e fai. Iesu, o matou loa o oe o le paia. Iesu, la e afio mai a e manao e fago, la e manao e faafago matou e le i oo i le aso e e uma ai la matou. Vaai vai le ula ma le le mafaufau ma faiga o tala. O lea e iloa o lea e leaga mea la e fai. A lou fai la e sau e fago ia matou e le i oo i le taimi. A la e tigaina le tagata. Vaai le faigofie le mea na fai e Iesu. Taimi loa nei tou te o ese ai, ma vaai le lafupuaa lea tou te olo i ai. Olo i ai. Aua ne toe vaai atu se tagata tu mai i ina. Aua ne i toe i ai se o tau faapena ona. Amen. Praise God. Lea na tatou faamalamalama i le aso lea le uiga o le leitioga. A o lea foi ua tatou talanoa i le aso, e malamalama. Mea lona tolu la na. Le uiga lena o le mea lona tolu. E iloa lelei le iuga. Praise God. Viia le Alii. Le vaega lona fa. Yeah. Submit to authority of Christ. Latou te gaua'i atu i le pule a Keriso. Amene. E vaai la le mea na e, a, na ina le, o le Mataio, e 8 3 1 3 2. Pe ana ou fai atu, o lea la ke faaaogaina ia mai totonu le Afioga a le Atua. A. Amen. O mea o lo o faapena ona tusitusia ma faamaumau e le Agaga o le Alii mo le tagata faatuatua ma le auauna a le Atua saili ai. A o lea foi sau ia e faapena ona faaaoga mai. E tau mai le mataupu e 8, 31 ma le 32. Ua aioi mai temoni ia te ia ua faapea mai, Afai a e tulia i matou i fafo, tuu mai ia ia te i matou e o atu i le lafupuaa. Ia na. Ona fetalai atu lea o ia ia te i latou, inā o ia, na latou o i fafo ai lea, ua o atu i le lafupuaa, gauta foi, ua feosofi ifo le lafupuaa uma i le tofe. Vaavaai o le mea la i le loto o le aualii e. Mate ai le vai. Vaavaai le mea ua faapena ona oo i lako. E le manao e omai koe ono feofeoai feofeoai solo i fafo. A la e manao e koe mai mai Iesu ae fai ke finagalo a e alofa kuli makou i o i lafupuaa lea. Vaavaai le lagona ma upu la e talanoa mai ai. Le a le uiga o le ata lea e tau aumai i i, po o le a le uiga o le mea lea e tau valivali mai i i? O le mea la i totonu o le loto e manao e faaleaga mea na fai e le Atua. Amen. Amen. O le a le mea lea ua fai ai? E taumafai ai ina ia faapena ona faailoa mai mea la i totonu ia i latou. E tau faaaliali mai lava lo latou lagona lea, lea foi e atagia mai o latou uiga ia i tele o tagata e i ai le agaga faamaualuga lea. Oi leai, aua ke fai mai le mea na, e le i mama foi ia te au lou sau tuga. Leai, o lea e talanoa atu le uiga o le mea lea e talanoa ai le mataupu lea e 8. O lea ua fai atu Iesu e fafo, o lea ua talanoa atu le pule aoao o mea uma ia e o ese mai, a lea ua fai mai, a la pe a avatu matou i o i le lafupuaa le la. Amen. Haleluia. O lea ua faasao atu ma faatonu atu e le auauna a le Atua po o le tagata ae oso mai fai mai, oi leai, e le na o oe, o au foi ka ka faapena na ou. Amene. O uiga vaaia nga le talanoa i le polokalame, e faamalamalama i le aso, pei lava ona talanoa, e faapena na latou manumanu. Ua le mea lona fa o le a le mea na e talanoa mai? Gaua'i atu i le pule a Keriso. Gaua'i atu le pule. Amene. E gaua'i atu latou, o le gaua'i lea na fai ai, e mafai ona ave matou i o. Ah, e faalogo foi le Fuaiupu 31:32. Lea o mai ai i, na faamanino ma toe faamaoti, o lo o faapena ona talanoa mai latou, so o latou e ona le faamatalaga, Iesu e. Ah. Ia. Ua ai oe mai temoni ia te ia, faapea mai, Afai a e tulia i matou i fafo. Faalogo i le tala, ai oi mai. O latou na faapena na. Amen. Tuu maia ia te i matou e o atu i le lafupuaa. Na fetalai atu ai lea o ia ia te i latou, inā o ia. Na latou o i fafo o ai lea. Ua o atu i le lafupuaa, faauta foi, feosofi ifo le lafupuaa uma i le tofe i le vai. Amen. Ua mamate ai i le vai. Manatua e a le maoga e faamalolo le ma'i i nai Waimea ai po Taufusi i i o matou i Samoa. Amen. O le tuneva le afiafi ua leva po ua la kasu lua ai vili atu le aiga le gasegase. Ai mako e afe atu ma taavale. A o la e fa ia ke faalogo atu le leo la e leoleoa mai ia. La e fa ia faiga lea. Ae pogisa atoa le fale. Amene. Na lou tofu, ma atu ai totonu ou fai atu, le a le mea ua pogisa ai le tatou fale? Ae ki atu e fai pogisa le mai. Aku au faavalea tatou, aua ne i ai ia i mai ai tatou le poto o le Atua e fai ai. A la e fai mai, fai atu le suafa o Iesu tapuni lau toe saga e toe tautala mai le po lenei. Aua ke toe tautala. Te loa e leai se tala na toe gagana mai. Na ona faalogo fai atu, a uma la matou tala lea e fai, o le po nei aua na toe vaai ia oe. Ia matou mai o e kua fai le tatalo. Fai atu ua gata e papa le aso na toe oo mai oe i le kine lea. Sa sa oe na e toe faalavelave i le olaga le kine lea i le po lenei, o te tatalo i le suafa o Iesu, mai lona ulu seia oo i lou faivae, aua ne i ai sou, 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 sou mafaufau ke toe sau i le kine lea. Ae ou te alu atu, ua alu le po, le gata o nai tagata ua faapena ona o atu, ia o nisi foi ua faapena na fesoasoani e taumafai, a la e fai lava faiga. O le a le uiga o le tala lea e tau fai atu? E malamalama lelei i le upu a le Atua ma le tagata e i ai, lea ia te oe le upu a le Atua, le authority. E submit ai latou i le pule lena. Ke loa na fai atu e taofi aua ne toe pisa, le toe pisa. Le isi lea mea lea na tiga ai tatou, tatou toe faatalanoa, faatalanoa, faatalanoa. Ku fesili, ku fesili, ua oo i le taimi tatau ona malolo le tagata, suafa Iesu, gata i i lau pisa, sa oe na toe tautala. Le faataga oe i totonu o le fale lenei na e pisa ai, i le suafa Iesu Keriso, faapena faatonu oe e te alu loa i fafo. Ma ua sa foi oe na e toe foi mai totonu o le fale lea. Leai lava ma se mea toe tupu i le teine. Na alu lava le teine, na alu lava le po lea, matou o foi faapena ona matou talanoa toe fai atu i lenei teine, fai atu, tuu ia le faalogotā. Ola i upu a le Atua. Faamaoni i le lua mafutaga ma le Alii. Na le toe maua lea o se avanoa i le tagata lea sau i. O lea tau talanoa atu e submit, e faapena ona latou loa lelei e, e gaua'i i le pule lea. E latou te usitaia le pule lea pe a tautala le tagata i ai le pule lea, e gaioi ai latou. E vaai e leai se toe nofo. Ese, leaga submit le pule. Vaai le mea fai atu Iesu. Lea ua valaau talanoa atu Iesu, ai ai oi mai Iesu e ave la matou. Ia. Amen. Amen. A o isi mai ia, lau afioga, e malie se ia. Amen. Ua akili ai. A le manino ai. Praise God. Le manino le afioga le Atua ke foʻi atu e le pule ma le maga e soli ai gata ma karawa. Fai mai Mareko sua fai mai mulimuli atu fai ngoe e faatuetuetu le Atua nei ia temoni lona igoa. E faigofie. A e laku afa e o lima lou taliponuga i le suafa o Iesu Keriso ke le moomia ni kala sekele. Ma lou laku afa atonu loa. Ioe. Aisea? Leaga e faalogo. O le mea lona fa lea, lea e talanoa ai le mataupu i le po nei, e latou te submit i le pule. E gaua'i atu i le mea lea e fai mai ai. E leai lava la se mea e faigata ai. Amen. Fai mai, Demons know Christ. E iloa lelei e agaga leaga Keriso. Knows le, e gata iloa lelei. And they submit to his authority. When Christ commanded, demons obey. Uma le case. Uma case. Faigofie. E le o le leokele, e le o le malosi, e le o le tonu o leoleo, pe o le maualuga ma le koʻiga tino. Leai, e talanoa, e iloa lelei agaga leaga, le pule lea. Amen. E talanoa loa ia. E submit ai. Leai lava se umi, no e fatonua fafo loa. Ma ua e fai foi ma le tala ua sa ona toe foi mai tonu i. Ia fai loa le galuega a le tagata ia e faatumu ai i le agaga a le Atua, toe faatumu le mea ua gaogao ina ia aua ne i toe i ai se avanoa. Ai e faigofie, e leai lava se faigata. Leai se faigata. E ona iga e le gata e ona e gauaʻi le agaga leaga ona o le Keriso lea iā oe, e gauaʻi, e submit foi ona o le pule lea ua aumai e Keriso. Fai le manaia a? E le gata o Keriso, ae o le pule lea na aumai, le authority lea. Ae faia la le galuega, you have to understand le authority. Aua foi ke faatagafaia. Amen. Aua e malamalama lelei le tiapolo i lou loto ma le mea la e fai ai. Ae a e matua sala i lou talitonuga i le authority, pei ia, fai mai loa lea o Iesu, sili atu la mea tou te faia i mea na ou faia. E le sili tatou ia Keriso, ae sili atu la mea tou te faia i mea na ia faia. Because of the authority, leaga e malamalama. Fai mai e, once e iloa e agaga leaga, ua tautala i le authority a Keriso, faalologo. Fai mai they will obey because of ai? Because of Christ in you. E le ona o oe, ae ona o le Keriso le i totonu ia te oe. O se manaia o lea mea. Amene. Magakaukia le le lelei o le Atua. Le authority le na aumai. Faigofie a. Le toe i ai ni fesili ke lako ai oe. A o le a le mea ua e sau ai fua i i? Ia le fua le feau. No, no, no. Kele ai le kigaina. O laku a fai. Laku loa fai. Faigofie simple ia o faataitaiga le i totonu o le Afioga a le Atua na fai e Iesu i tagata, tagata maʻi kemoni. Suafa o Iesu, fafo. That's it. Never come back to this house. Aua ne e toe foi mai le fale lea. O le a le uiga o lena mea? You speak with the authority. O lea ua e tautala i le pule, e sa ona e toe foi mai. Amen. Aua lava ne e toe foi mai le fale lea. This house belongs to God. Amen. Faigofie uma. Amen. A o le alu o le taimi, alu le po, alu le aso o fai. Ka mai ai le talitonu. E le malamalama i le pule. But when you understand the authority, simple ia. E ala foi pei ona ou fai atu, e sili atu pea ona ou fai atu se taimi ua alu, e matua malamalama lelei le agaga leaga i le i le i le Afioga a le Atua, i le i le i le i le faagaoioiga i le Atua lana upu. Mai lava le faiga tuai e oo lava i le faiga fou, o lea lava e galue mai ai latou e faataunuu mea ia. Aua o le tele o mea ia i totonu o le Afioga a le Atua, lea e fai mai ai ana polokalame ia. Sau ai le pule i le ola, sau ai le faitaaga. Amen. Lea e fagagau ai tama i la fafine i latou tama e pei o le mea na tupu ia Lota ma lana fanau. La e, la e declare Satani ua uma ona faamagalo e le Atua le mea lea, a o la e sau tiapolo e toe lalaga uma mai mea tuai na. Mea tuai ia lea na igoa mai totonu o le Afioga a le Atua, lea na te faia i luga o tagata nei. A e malamalama la le Afioga a le Atua i gala e tapuni ai e tatou faitoa i le upu a le Atua. i le Afioga lea a le Atua. E leai ai lava se mea e confuse e fulu ma mafaufau i le mea lea e sau ai, pe sau o le mai po e sau o le tagata e pule po o le a le ituaiga sau e sau ai, e faigofie, leaga o lea e totonu o le Afioga a le Atua. Pe a na ou fai atu i se taimi ua faapena ona e faitau atoa, e le fealuai ma le Tusi Paia lea tatou te feoai ma tatou, a o lona mafaufau atoa e nofo ai le Afioga a le Atua. E na te ua uma ona ia faamau i lona mafaufau ma lona loto ia polomisi o lo o i totonu o le Afioga a le Atua. Lea foi la e ala ai ona finau ma taumafai e momoli leaga pei o le mea lea ua tatou oo i ai, aemaise lava le isi lea taimi pito sili ona naunau ai, aua e iloa lelei e le tiapolo e ala ona tatou tatalo ina ia maua e tatou le fesootaiga ma le Atua ma ia maua le tatou le faamanuiaga lea e ala i lau tatalo. O le isi lea taimi pito sili ona faasoesa ai le agaga leaga nei i luga o le mea nei, o le taimi e te saili ai i le Atua. E te saili i le Atua. O le mea e tatau ona fai, prepare lelei i le tatalo ina ia faapena, Tama, a o te valaau i le au agelu, siomia lenei nofoaga. Ou te tu foi ma declare le pule lea, e sa oe le agaga faalavelave i le siomaga lea la ua alu, lea la ua alu faapena na ou seek lou Atua. E sa oe na e faalavelave. O la e manaia lau tatalo ua e e mai lau atalii. Aisea? Leaga e le i fai, aua ne i alu muamua se i prepare lelei le tapenaga o le mea nei. Amen. E uma le manaia o le tatalo o le faagatau lautasi mai ipu lalo atu a. O tamaiti o la e, ae tatau ona tapena lelei e sau loa e alu. Leaga iloa lelei e le fili, o i e maua ai le lusutaina lelei. Lea la e taumafai mai ai e fai ina ia aua ne i maua se lua fesootaiga tatalo. Se taimi o le a tatalo pe ua le lava, moe. Amen. E iloa mai loa o le a faapena o le a e alu e te saofai i le upu a le Atua ma e faapena e tatalo taumafai e fai ni auala. Vili mai se isi ke aloa, kami foi o le tagata le faaolaina, faaaoga mai le tagata e vili mai ai ke oe e faatalanoa, ua toeitiiti uma le po, faatalanoa, misi le faitauga o le Tusi Paia, misi lau taimi tatalo. Ua faapena ona taumafai e aua, e uma ifo, ua e vaivai e moe loa, misi loa ma le mea sa tatau. A o le mea lea na, a o le taimi lea, la e manao tama e te lua mafuta ai. A ua puna ane i o faapena ona faaaoga mai le tagata lea, ma vili mai, ma fao atoa ai le taimi lea ke, misi atoa ma le lua mafutaga. Amen. Leaga e malamalama le authority, ae e faapena foi na gauai ai latou i le pule lena. Amen. Latou te iloa foi le faiga e fai ai le pule lea tatou te galulue ai. Leaga foi e malamalama i le upu a le Atua. Ae tainane ia la e sau o oe o le tagata o lo o ola i le upu a le Atua. O ka se manaia. Ke loa e, pe a vaai le tama na i le Amen. Pe o vaai le agelu taimi e tu mai ai ae fetoai ma oe. E le gata e vaai le mamalu o le Atua, e tilotilo le, o lo o i ai le upu o le Atua i totonu ia te oe, e te tautala, e faalogo foi i lau talanoa, e leai se taimi e te talanoa ai ni upu faavaivai. Amen. E talanoa mai totonu. Hallelujah. Praise God. Faamalosi. Amen. Amen. Vaega lona lima lena. Yeah. Demons know genuine believers. E iloa e kemoni tagata talitonu moni a. Yeah. Fai mai la ia, Demons also know those who have truly believed in Christ. Ia, lea la, e iloa lelei e agaga leaga, tagata talitonu mo ia ia Keriso, ma le tagata foi na le faafoliga. Ia, lea la e pei ona lea e taumolimoli atu ai a. Ia. E matua faitau, pe ana ou fai atu ia te oe, pe ana tatou talanoa i le mataupu i lenei afiafi, se i faitau uma e kama nei a tatou mea e fai, pe afai e le moni loa tatou o i le Atua. Afai e le faamaoni tatou i le Atua, e faitau e kama ia tatou mea ia e fai. E au foi ngā linga fai atu faitau ia nofo le Afioga a le Atua i totonu ia te oe. Fai mai lea o le tali a le Tusi Paia, ua fai feke'inga'iga o le agaga ma le tino. Aisea? Leaga e malamalama lelei, e na te iloa le tagata kerisiano e faatumuina i le agaga o le Atua ma le upu o le Atua lea e nofo i totonu. A o tatou ia e faapena na faa, pe faataetaealuga la le soifua faaleagaga. Haleluia. Leai e le o faamasino le polokalame, a o le faamalosi o le polokalame, so e taua lo tatou o tipa totonu i e, ina ia loloto lo tatou o e faapena ona tatou nonofo i totonu o le Afioga a le Atua. So e faigofie ia tatou, leaga fai mai tali a le Tusi Paia, e kilokilo ai lau Alii ia, e iloa lelei le tagata e faapena ona faatumuina i le upu o le Atua ma olaina le Afioga a le Atua, le kerisiano matua faaleagaga. Amen. A foi ngā lenga whaingofie tātou ia isi kerisiano, o vaku sa vaku ese foi le olaga. Sa māgaia foi le la tausaga, vaku nei tausaga, lea foi whakofa mai. Amen. E le, e kusa le mea lea o vaku la e savali mai a la e alu agai i tua. I le olaga ma mea sa i, sa manaia ma mea uma, a ua kua ese le mea ua agai. Le a le uiga? Leaga e malamalama i le mea lea e fai. E mafaitauina o tatou tagata i a tatou gaioiga. Amen. Pe ana ou fai atu, ke pei ona ou fai atu se taimi ua alu, o le tele o le taimi a tiapolo alu i le mea lea e te faigaluega ai. O i ina, le tele o kerisiano lea e tele ina feio mai ai. Lea e maua mai ai e Satani ma agaga leaga ia tatou information nei, e ao mai ai tatou tatou tusitusiga ma tatou mea e fai, o le gagana, o tatou upu, o tatou, o le ituaiga olaga e ola e faaalia i totonu i i, e to'i faaali ai lava le tagata ia, pe te fai mai o kerisiano, a, lea la e faitau, lea la e matau ai i i le mea lea. E foi tusiga ia. Le galuega sui ma fai 15 16. Tago le faitau. Tali mai le agaga leaga ua faapea mai, Ua ou iloa Iesu, La la. iloa foi Paulo, a o ai ea outou na? Ona oso mai ai lea o le tagata ua i ai le agaga leaga, ua manumalo ia i latou, faiaina lava i latou ia te ia, ona sosola ai lea o i latou i fafo o le fale, ua le lavalava ma ua manunua. O le aka manino aga e oo ai tatou, tele faaletonu. E matua tele lava se faaletonu o tatou i le ituaiga aka manino lea ua aumai i le Tusi a Galuega, pe afai e ituaiga kerisiano. Malamalama lelei. E malamalama lelei. E le faapea ka fao ka fao tatou i le vaiaso atoa ae latou la e vevesi tagata po o le aua te oso ai. Leai e le o se mea faaletino o le mea faaleagaga. Tusa o lea ke falo atu faapea o la e, la e malosi lava le olaga faaleagaga, ua alu le vaiaso, ua alu le aso, ua faapena ona ola i mea o le tino. Lea la e oso mai i i o lea e tupu le mea lea, pau lea o le afa e maua ai. Fai mai loa ma tala a le Tusi Paia, e tala, aua o le mea moi mea lea fai mai tala le Tusi Paia, o la e fai lava le galuega a le aposetolo. O le, ae o foi le aualii ia kopi. Ia o le aka la lea mea maua mo le tagata e faapena ona. Aisea? E iloa, e iloa lelei a kemoni tagata e fa, e ola le tino ma le tagata e ola faaleagaga. E fiafia tele la kemoni e alu e taalo le tama lea. A o le tama, a o le ituaiga tagata e faatumuina mai ai le mamalu o le Atua, tau atu i le po nei, e leai se avanoa o le tiapolo e sau taaloalo mai ai. A o le tama la le pei ona fai atu ai, o lea e faamatala i le Tusi le Galuega Mataupu, o lea tatou te talanoa ai, e faamalamalama mai ai, so e le, e le taalo ai se tasi i le mea nei. Amen. E le mafai ona e sau e fai le galuega nei, a la e te iloa, la e sa e ola, leaga e sili ai loka makaga, aua o le isi lea mea tupu ai, e makaga ai taitai. Amen. E makaga ai tatou i le va lea pe afai tatou te le aua nei o tatou faatalale ai i le avanoa ma le afioga a le Atua ua aumai. Leaga o mea nei o agaga leaga e le o talanoa i le ni mea tino e faapena ona e vaai atu, a o mea faaleagaga. E malamalama ai le tagata faaleagaga i galuega nei. Ae le mafai e le tagata faaletino, o ina kerisiano foi lele kerisiano i le mafaufau. O lona mafaufau atoa la e sau ai lana polokalame, o le aka la lea e maua ai. Amen. E, e oo ai tatou i le ituaiga vaaiga lea, ia, na o mea makaga le mea mai. Amen. Praise God. Viia le Alii. Tatou oo mai le mea o le vaega lona ono. Ah. O le submit to believers under Christ's authority. O le, o le vaega foi lea o le gaua'i atu i le, i le pule ma le pole o le pule a Keriso ia e faatuatua. The disciples of Jesus were given power over demons. Ia, lea na tau foi mai ai tatou faasoa i le afiafi nei i le, i le authority lea ua aumai i tatou e Iesu ia tatou, lea tatou te tutuli ai kemoni, e, they will submit, e submit ai foi, e gaua'i, e le faalogo la ona o oe ma au, e faalogo ona o Keriso. Ona o Keriso lea e i ai le pule lea. Ia, o lea na tau faamalamalama atu ma tau faamalamalama atu le, o e tau faalauiloa pea le mea nei. E le mafai ona e fai le mea pe afai e te le iloa e le o i ai, te le o malamalama o ia i le galuega ma e te le iloa, e te le o loa le uiga o le mea lea e te alu e fai. E pei ona i le, i le, i le mea na logogo, amen. Aua o le mea na logogo o lo o faapena ona i ai i le Mataio 18 a, submit to believer under the Christ authority. e faapena ona gaua'i latou i le kerisiano o lo o i ai le pule ma le faauuga na a le Atua i lona soifua ma lona. Ia outou faamalolo i e mama'i, faamamā lepela, faatutū i e ua oti, tutuli i temoni, ua maua fua e outou, ia outou foaifuaina atu. Maua e te outou, maua fua. E le, o le uiga lea o le tala lea fai mai maua fua, e ala ona maua e outou tatou le mea lenei, o lou taimi saili, o lou taimi valaau i le Atua, ma lou faatagaina o le mamaluga o le Atua e afio mai. E faapena ona faatumuina i tatou ma faataunuuina ai lena faamoemoe lelei ina ia faaauau pea le faaaliga o le finagalo o le Atua pei ona tatou i ai. La le i ai le mea galogoogo i le talaga le Mataio a faapena ona gaua'i mai ia outou o atu e fai. Le ala tatou te o ai, e ala la tatou o e faamalolo mai lana tatou te usitai i le upu o le Atua. Tatou te o foi ma tatou te o ma le mautinoa e malamalama tatou i le mea lea tatou te o e fai. Ae aua ne i o tatou o e fai ma le lē malamalama leaga pei lava ona malie i le tusi lea galuega faamatala. Aua ne i o tatou faia se mea pe afai e le malamalama i le te le o malamalama i le Afioga a le Atua. Amen. This power over the demons became manifest. O le mana foi lea i luga o temoni, ua aliali mai. Amen. I le Luka na e 10 ona mataupu e 17. E oo i le 10, 20. Ua toe foi mai le toafitu gafulu ma le olioli, ua faapea mai, Le Alii e, ua usiusita'i mai temoni ia te i matou, ona o lou suafa. Ua fetalai atu ia ia te i latou, na ou iloa Satani ua pau mai le lagi pei o le uila. Faauta, o te foai ia te outou le pule e soli ai gata ma akaraga, ma le malosi uma o le fili, e leai lava se mea e leaga ai outou. Ae peitai, aua tou te olioli i lenei mea, ina ua usiusita'i agaga ia te outou, na o lenei tou te olioli ai, ina ua tusia outou igoa i le lagi. Amen. Hallelujah. Praise God. Praise the Lord. Demon have to submit to believe under the authority of Christ, of Jesus. Tusa o le mea nga le e faa e toe faamautu atili ai ia i tatou le gata o le aliali mai o mea e faapena na alu e faagaioi ai le faauuga ma le mana lea ma le faa atagia atili ai o le afioga a le Atua lea tupu. Amen. Le so ola ma tupu tele i totonu i a fai mai Iesu ia le isi lea mea taua aua le o tatou mitamita i le mea lea ae ia sili ona tatou fiafia ina ua tusia o tatou igoa i le tusi o le ola. Praise God. Faamautu ai faaatili ai lena faamoemoe ala i le upu. A o le mea taua lea e talanoa ai i le mataupu ga Luka, o le gai ua omai ma le fiafia. So e aga e tatau ona aliali mai, e tatau ona i ai se feedback o le galuega lenei e fai. O lea, o le tatou iloa lea e gaioi i se a, e faataunuu e faamautu, aua o le isi lea mea e faapena ona tupu tele ai lou fiafia i le Atua ma le galuega o lo o tatou galulue ai, e lea e te vaai atu e gaioi, o lo o gaioi mai le faauuga ma le mana lea i le faasaolotoga o tagata nei, i le aveese mai o tagata nei i le mai. Amen. Amen. Ma faamalolo tagata nei mai mea uma lea e tutupu ai. Lea fai mai Iesu, aua la ne i o tau o le mika, o le isi mea manaia lena e mea ina, ia aua ne i o tatou mikamika i mea na. Ina ua o se Aua ne i o tatou faamaualuga leaga le o tatou e ona le meaalofa. Ae a tupu mea na, tatou faapea ia viia oe le ona le mana. Ia viia oe le ona le malosi. Faafetai ua avea vavega ma faapena na faailoga e atagia ai o lo o agaioi pea lou alofa e faatumauina lou mana i luga o lenei galuega fai. Ma faamautuina lou loto e talitonu o la e ua faamau faailoga lo tatou lou suafa ma lou igoa i le manuia e faavavau. Amen. Magaia se fasi fuaiupu lea momoli a fuaiupu 20 ma mai ia. Fai mai le fetalaiga a Iesu, aua la kou te mikamika ina ua oo ese malolo mai ma kuli kemoni. Aua le mea e Kasi tupu a, ioe. E kasi lava le mea i le finagalo o le Atua, ia outou mitamita ina ua tusia outou igoa i le upu o le tusi o le ola. Amen. Amene. I le outou igoa i le igoa o le lagi. Hallelujah. Lona uiga, o le, o le reward lea, a, po o se taui lea e, e koe e aumai i le tagata faatuatua ma le tagata galue. Aua ai o tatou mitamita pea e, pei o le upu a le Afioga a le Atua, fai mai a uma ona tatou faia o se mea, ona tatou faapea ifo lea, tatou auauauna le aoga. Manaia ia o lena upu. A uma ona tatou faia o se mea, ona tatou faapea ifo lea, o tatou auauauna le aoga. E foliga e kai faapena le, a, le uiga o le upu lea a Iesu, aua ai ne i seetia se lagona, aua ai ne i i ai se lagona e mage'ege'e foi gale ona o le, o le pule lea. Amene. Aua o le mea moni lava, o le, o le, o le atoatoa o le Keriso lea ua aumai ia tatou tagata talitonu, lea e mafai ai e tatou ona tuli. Amene. Aua e leai, e leai se, e leai se mea ia tatou. But because of Christ, le authority lea, lea ua aumai foaifoaina, lea i ai le upu lea i i, fai mai o le mea ua foaifoaina mai ia te oe ma au le tagata faatuatua. E ala ia Iesu, lea ala ai na matua fefe ai le agaga leaga ia oe. Amene. Na uma loa lea, e faapea ifo lea, O au lava o le auauna le aoga. E ana ou fai atu se taimi ua alu a. Le ala lea alga fefefe sa tagi i ana polokalame e faagasolo i aso uma ma taimi uma. Lona faaaogaina o le taimi avanoa mai itula a ma taimi nei ina ia leaga o le o le moto lava lea sa tagi e fai, manatua tagata faaolaina, tagata tatalo. Ma remember a la e fai mai e faamanatu pea ia te outou. Vaavaai E vai ai polokalame, e le faitau le Tusi Paia ae sau ai i luga lana polokalame e alu i luga o le upu a le Atua, e malamalama. E malamalama. O lona malamalama na sau mai ia, iloa lelei mea uma ia, ae te iloa oe, lona faalavelave a le iuga o le malamalama lea, e iu le fano. Amen. Pea le Afioga a le Atua pei ona tatou faitau i le mea lona ono na fai mai, aua ne i o tatou mitamita. Leaga o Satani e, e le, o Satani e fiafia tele faailoa faangeengee tatou. Iesu, pea na fai atu, o le o le lalo, haleluia. A uma se mea tatou faapea, tatou aoaoga le aoga. Amen. Foi lava le viiga ia te oe, ae tumau lo matou faatauvaa. O le a le uiga o lea faamatalaga? E leai se mea sili ona taua aisea? Ua e faailoa, ua e faamanatu, ma e talanoa i ai e tusa ma le o le Atua pei ona tatou i ai. Amen. Tusa ma lana faasinosinomaga. E tusa ma ana polokalame ua faataoto mai ia te i tatou, pei ona i ai mea ia e ono o tatou talanoa i lenei po. E faamanatu ia te i tatou e i ai le taua ma lona ogaoga o mea aafia ai, pe afai e le olaina i tatou lana afioga pei ona tatou talanoa. O isi vaega e tele o lo o faapena o lo o taoto mai i totonu o le tatou polokalame pei ona i ai, o le silisili ma le faamoemoe sili lena pei ona tatou taumafai ai ina ia faamautu atili lenei afiafi, tusa ma le afioga a le Atua pei ona tatou faitau. Fai mai Iesu, ia Iesu a ia na fetalai, aleluia, ia outou tumau ia te au. Amen. Ke loa le mea nga i totonu o le tusi o le pei ona ou fai atu, i le Isaia nga e 59, a o lona fuaiupu muamua. Na i ai le tala lea a le Atua o lo o i ina i le tusi a Isaia mataupu muamua. Me e le puupuu le aao o ia. E le tutuli foi o ia e le faafofogaina ai. Ae fai mai lea o le mea nga i lalo i le fuaiupu e 2 ma le 3, fai mai, ae ona o lo ona outou agasala. Faalogo foi le iga, ah. Fuaiupu e 2 ma le 3, fai mai. Ae peitai o ia, peitai o a outou amio leaga ua fai ia ma pupuni i le va o outou ma lo outou Atua. Yeah. O a outou agasala foi ua alo ai ona fofoga ia te outou, ua ia le faafofoga mai ai. Yeah. Auā ua leaga outou lima i le toto, ma outou tamatamailima ua leaga ia i le amio leaga. Amen. Ua tala pepela outou laugutu, ua tautala outou laulaufaiva i le mea faapiopio. Amen. Ua leai se vailaau i le amiotonu, ua leai se finau ma le faamaoni. O le mea lea o lea ua tupu. Sue foi le ma le muamua le Eremia le mataupu e 5 fuaiupu e 25. Samoa e maua mai lenei po, lea ua tatou i siui o le tatou polokalame. A o le afioga lea le Atua o lo o faapena ona momoli i lenei afiafi. O le a se tali a le Atua e uiga lenei polokalame o tatou talanoa? O le upu a le Atua lea tatou te faasoa ai. Ae pau lava lea le mea e mafua ai ona tupu faafitauli nei, Lea na fai mai le tala, o ia e atagia mai i le tusi a Isaia, o le alofa i le Atua leai se siga ke vavao ia. E le mafai foi ona polokaina manuia o le Atua i luga ia te i tatou, ae pau lava le mea e mafai ona ia vavao le faamanuiaga a le Atua, o le mea ua, o le agasaga ia te i tatou. Na fai mai Ieremia latou ia, fai mai e a? O a outou amio leaga, ua liliueseina ai ia mea, o a outou agasala foi, ua taofia ai. O mea ia o lo o talanoa ai le Afioga i le Atua, e ono hinder ai pe faigata ai ona tatou iloa atu ma tatou faapena ona faigofie ona tatou aea ma manumalo ai i le osofaiga agagaleaga ma temoni i le tele o taimi, leaga o lea e faapena ona, afai ua faasaga ese fofoga o Ieova le Atua, afai ua le fia faafofoga mai i lau tatalo ma lau valaau, afai ua faapena ona talanoa ua va ai i tatou, lea ua talanoa i le va lea, ua i ai le va o le tagata ma ia, mafua i se a? Pau lava o le mea ua mafua ona o le mataupu i le agasala. O mea foi ia e faigofie ai ona tatou vavamamao ma ia, ona o mea ua tutupu. Samoa e, aemaise lou atunuu pele lenei afiafi ma lenei po. E ana fai mai e tala, a Ieremia la, a Ieremia latou mataupu ina fuaiupu 25, ona o a tatou amio leaga. A outou agasala foi fai mai ua taofia ai nei mea lelei ia te outou. Haleluia. E leai se malosi o le fili latou te omai e osofai i tatou pe afai e mauaa ma mausali tatou i ana afioga. Pau lava lea le faananau o le Alii mo i tatou ina ia avea pea tatou ma tagata manumalo i fea, o lana upu lea. Lea ua tatou talia ma le loto faamaulalo, tatou olaina ma le faatuatua. Fai mai le tala a le Mareko e 9 fuaiupu 23, afai ua e faatuatua e mafai mea uma le faatuatua. Lona uiga, e leai se mea leaga le tala ia a Iakopo mataupu muamua fuaiupu e 5 e oo i le fai mai, aua ne i manatu oe le tagata masaosalo e ke maua mai se mea, a ke maua se mea. Lona uiga, e tele le feteenaiga na e faapea lea, e leai se mana o lenei mea. Mafua i se a? Leaga e i ai le mea lea ua faalavelave. Afai o talanoa le fuaiupu muamua i le tusiga a Isaia mataupu e 59, lona fuaiupu muamua fai mai, e le puupuu le aao. Mai e le puupuu le aao o Ieova, e le mafaaolaina. E le tutuli foi o ia ina ia le mafaafofogaina. Lona uiga, e leai se mea na te taofia lona gā finagalo alofa i le tagata, e pau lava le mea ua faapena. E ala ai a leai se faasoesa le alii o le lalolagi, ona ana mea ia aumai, aumai e le tiapolo ia tatou, fai ma faalavelave, a o lea ua e faalogo i le po lenei, leai ua ia te i tatou. O auala ma mea ona ia na ma taumafai e fesoasoani atu ai i le tatou polokalame, ia fai lea ma fesoasoani ia te oe. Fai lea ma se feau faamanatu, ae loo ia te oe le atoaga o mea uma e ala i lou lava taimi saili ma lau valaau i le Atua ma le faamalamalamaina, ina ia faapena ona i ai le faamanuiaga i le Atua i lou soifua ma lou ola, ia avea pea oe ma tagata manumalo. Ia faamanuia tele le Atua i le tatou aiga mafuta i lenei afiafi, faamanuia foi le a foi se upu ma se gagana ua le tautamalii lau faafofoga, ia malu ave i fale. Ua e nuu le aina, a ia tamau lou finagalo i le upu o le Atua, fai ma oso lenei afiafi. Ia faamanuia tele le Atua ma faasausauga o se tatou atunuu ma se foi nai o tatou aiga ua oo mai masani, ia alofagia e le Atua lenei afiafi. Amen. Ia, viia le Atua i lenei afiafi o lea ua tatou taunuu mai i le si'iu o le tatou mafutaga po o le tatou polokalame e pei ona masani ai i afiafi o Aso Gafua taitasi e o le mana o le Atua. E i ai le talitonuga, ia sa agalelei atu le agaga o le Atua e fesoasoani atu i se lagona a o se faasoa foi e to matauina ai i tatou i le amataga o lenei vaiaso, ia ae le gata foi lea e fesoasoani ai i lo tatou olaga ma la tatou faigamalaga o lo o i ai, aemaise lenei vaitau e le o toe faigofie. Ia, ma le ma vaa seelua e momoli atu le agaga faafetai ma le faamalo foi i le ia i latou uma o e na mafai ona matamata ma maimoa mai i la tatou polokalame e ala i luga o le live e le gata o le TV, le Global Kingdom TV, aemaise foi le tatou YouTube channel. Faafetai, viia le Atua, agalelei atu le Atua i faigamalologa o lenei po. Ia avea foi lenei taimi e momoli ai le agaga faafetai i le susuga i le faifeau faatonu ia Bretta ona o lenei avanoa o lo o mafai ai ona faaaogaina le upu a le Atua i aso gafua taitasi e faapena ona tatou tufu taufao ai faamanuiaga a le Atua e ala i Lana Afioga Paia. Ia manuteleina faasausauga o lenei po ona o le Suafa o Iesu. Amene. Ia, faamanuia le Atua i le alo atu i malologa Samoa, ia aemaise foi uo mai masani paaga o le tatou TV, aemaise auauna a le Atua o lo o latou nonomanu mo se manuia lautele. Ia alofagia e le Atua ia le tolaau aemaise le tauasuina le mai o le ola. Faamanuia i totonu o le tatou TV le Susuga i le Faatonu, ia aemaise le latou aiga ma le faletua faapea foi agalelei le Alii i lenei afiafi. Ia faamanuia tele le Atua ia tatou paaga i luga o le Facebook, i luga i YouTube channel, aemaise i luga o le TV. Ia faapena ona i ai le agalelei o le Atua i lo outou soifua. Faafetai lo outou tatalo mai, ia viia le Alii. Ona o Iesu tatou faaiu le tatalo. Matou toe faafoi lava le viiga Tama i lau afio, se gagana ua matou le tonu ma le le ona matou faaaogaina faamagalo. Tatalo ia faamanuia i luga o lo matou aiga, aemaise paaga maua masani i totonu o le matou TV nei, lo matou alii i luga o le YouTube channel, faamanuia ma agalelei ai latou luga o le Facebook. Manuia lau auauna faatonu le alii o le TV, polokalame ma mea uma. Matou tatalo i le faalauteleina le alii o le galuega, ia aua le aliia le Malo ina ia tele ni agaga e manumaloina. Ia foi le tapuaiga Samoa i lenei afiafi ma le alo atu i malologa, ia tausi alofa lou agalelei. Tatalo e faamanuia mai lau afio foi a le viiga i lou suafa. Aua ne i ia te i matou ia tumau pea lo matou faatauvaa ma le malosi e galulue mo lou Malo. O le matou tatalo lea ma le agaga faamaualalo e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii ma Faaola. Amene ma amene. Ia, God bless you all. Faamanuia tele le Atua.